Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report sa afternoon edition sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Radio Iloilo flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 11, tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang ganiwang kurman Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, Iloilo City may 48 ka kaso sa human immunodeficiency virus sa unang quarter sa 2025. Close to 50 na ang HIV case diri sa bahin sang syudad. Samtang Department of Education Region 6 nagpanawagan sa mga estudyante nga hindi MPAX ang halungan sa pagbukas sa sang klase. Sa aton sining mga kabumbo, dapat maghalong radar sa mga balatian lakip na diri ang MPAX. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sining pagpangalagad, istoryahan naton ining patigayunon nga hublag protesta sa nagkalain-lain sining grupo lakip na diri ang Archdiocese of Haro sa karon nga hapon, no? Or sa hapon sining adlaw ining ginatawag sini nila banwang MAD ukon ining movement against tyranny for impeachment trial to proceed without delay. Let justice roll down like waters. Ini hublag protesta sa aton sining mga kabombo sa nagkalain-lain sining grupo, no, para panawagan ang pagsalida sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Kag sa kaangot sina nga balita sa aton sining mga kauturan na bato na sa Office of the Vice President ang writ of summons. Mga alas 11:05 kagina sa aga ang writ of summons na kalabot kag nabato na sa talatapan sa Vice Presidente kung sa diin ginamanduan ini siya or ginhatagan ini siya sang napulo sini kadlaw sa pagsabat sa mga complaint batok sa iya in accordance with Article 7 sang impeachment rules. Ang Senado ang formal nga nag-convene as impeachment court kagabi sa aton sining mga kauturan kag ginamanduan si Vice President Sara Duterte nga magtambong sa korte para iya nga magsugod na ang trial. Ang mando nagresulta ini banwa o ining mando resulta ini sang majority nga pagbinutuhay sa mga senator judges in favor sa motion ni Senator Alan Peter Cayetano nga motion to return the articles of impeachment to the House of Representatives without dismissing nor terminating the case. Klaro kang ginhatagan sini emphasis sa aton sini nga mga kabombo sang mga nagboto pabor sa pag-remand sang sining impeachment complaint batok sa kay VP Sara nga hindi ini impeachment termination, no, sa aton sini karon nga mga kauturan kunti balik lamang ini for review sang pila ka mga articles of impeachment sa House of Representatives, no, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Sa sini nga matinyon way pa sang statement diri nga ginhatag ang talatapan sang Vice Presidente. Ginalantaw man karon nga kasubong iya delaying tactics ining ginimo sang mga senador, no, para iya sa trial sa kay Vice President Sara Duterte. Ginakabi gani ini karon nga serious constitutional infirmities. Sa aton sini nga mga kabumbo pero ang pamangkot sila diri banwati ano karon ang matabo sini kay
si Inday Sara, si Vice President Sara Duterte, nagbiyahe padulong sa may Malaysia para sa isa ka personal trip kagapon sining adlaw. Sunod rin sa Office of the Vice President, natala na nga magtambong si Vice President Duterte sa paghiwat sa Independence Day sa Malaysia kay may hiwaton to nga programa, no? Program consultation kaupod ang mga overseas Filipino workers sa Hunyo 12, no? Sa ton sini nga mga kabumbo kaupod ninday sarang iya sini nga bugos nga pamilya sa pag-travel sa may Kuala Lumpur, Malaysia, no? Sa pahayag diri Banwa sa Office of the Vice President, in the course of her visit, she is scheduled to attend Independence Day celebration and engage in an OVP program consultation with overseas Filipino workers sa June 12 sa aton sini nga mga kabumbo. Ang biyahe sang Vice Presidente, no, tama man ka mambal na tondo nagsanto kag nagtiming man ka nagdugang or nagdungan sa lihok sang Senado nga mag-convene bilang impeachment court para sa impeachment trial sa Vice Presidente. Samtang wala pa sa statement diri ang OVP na tuhoy sa impeachment trial, no, hiwaton sini iya subong adlaw Hunyo 11. Manumduman nga sa Lunes sa gabi, formal nga nagsumpa si Senate President Francis Chis Escudero bilang presiding officer sa impeachment court para sa kaso ni Duterte. Kahapon, formal man nga nagpanumpa ang mga senador nga magatindog bilang hukom, no? Kag may pila pa gani ka mga sidelights dito Banwa nga nagkalinabo sa sining antes pa man sang pag-take oath sang mga senator judge. Kung sa dinti nag-eksena pa dito si Senator Bato de la Rosa sa iya sining iyang privilege speech kag may yara pa sang pagsingkianay sa tunga ni Senator Robin Padilla and Senator isablag ka Senator Joel Villanueva, sa aton sining mga kabombo, but later on nagpangayo man sang pasensyahanay ang duha, no, kag na-resolve man inigilayon gaway na naglabot pa sa punto nga kung saan nagainit pagid ang nasambitan sini karon nga sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita kag impormasyon, buwas las 8:30 sa aga kadungan sa selebrasyon sa Independence Day, ti hiwaton ang game number 3 sa tunga sa Indiana Pacers kag sa Oklahoma City Thunder. This time ang home court advantage, no, ang yara naman karon sa bahin sa Indiana Pacers. Sa aton sini nga mga kabombo, ang arena nga ila sini nga paghampangan dito iya sa may Gainbridge Fieldhouse sa may Indianapolis, Indiana. No, makabawi ay handiri ang Indiana Pacers matapos nga ginlaslasan gini sila sa Oklahoma City Thunder sa game number 2. Ambal pagani isang pipila ka mga fans sa Oklahoma City Thunder, sinya di buinas lang to daw nyo sa game 1. Pero sa game 2 ginpabatsyagin sa ila kung ano iya matutuod sini nga puwersa sa Oklahoma City Thunder. Pero muna ganisa na siling nato na Banwa, there's always an advantage sa magtimbang sini iya nga team. May mga advantage kag may mga disadvantages man sa tagsa sini kahampang. This time home court advantage ang yara karon or mangin paborable sa bahin sa Indiana Pacers. Standby sa aton sini nga mga kauturan kag dugang pang mga balita kag impormasyon. No, ang informasyon sini naton nga nagbaton diri nga may komprontasyon sa mga officer, former officer kag current officer sa Metro Iloilo Transport Cooperative. Kay nagpatigayon sang isa sini iya kauntat ta biyahe or strike ang tanan sini nga mga operators, mga drivers. Kalakip na sila diri sang ila iyang mga passenger assistant officer. Sumugod siniya subong adlaw. Tisaton sini nga mga kauturan
Amo ni balang hambal naton no nga ang Public Utility Vehicle Modernization Program ang tinutuyo sining mass transportation para kung tani malesen sinadri ang numero sa mga salakyan nga nagausar sa aton sining mga mayor nga dalanon ginislan sa mga minibus no nga ti ginatawag sini nila modernized jeepney pero ti ang tsuraya minibus gay ni man niya kay jeepney sa karon sini banwa as always gina-expectar naton nangin problematic problematic sa aton sini karon nga mga kauturan ni bantayan kay ginatingwan taman nga malabot ri karon ang magtimbang sini nga kampo para nga maplastar naton diri banwa ang mga impormasyon na tuhoy sa sining pag-untat biyahe sa mga driver sa Metro Iloilo Transport Cooperative. Oras naton diri sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga lasa 11 sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa iban pa nga mga talupangnon nga mga balita kung hindi ginman kuno matigayon sa 19th Congress ang impeachment nagapati diri iya ang aton sini nga presidente si President Bongbong Marcos Jr. nga kung hindi matigayon sa 19th Congress ti sa 20th Congress matigayon gid ini amo niya banwa ang pagpati ni President Bongbong Marcos sa aton sini nga mga kabumbo dugang pasininiya nga wala man siya sa may nakita nga kontrobersiya sa paghulag na karon or sa development sa sining impeachment trial no batok iya sa kay Vice President Sara Duterte way siya kuno sa may nakita nga anuman nga questionable abi nga lihok no sa sining proceedings nga naga kalanabo sa karon apisar iya banwa nga ti madamo sa aton sini nga mga kauturan hilabi pa ang pila ka mga political analyst ang naghambal nga mayara gid sa pagpatigayon sa delay or pagdelay sa sining pagsalida na sa impeachment trial batok sa vice presidente. Sa aton sini nga mga kabumbo, remember last time before pa man sa pag-convene sa Senado no nga mag-akto abi as mga huwes gintumod na sa mga political analyst kung sanday sino ang magadampig sa administrasyon ni President Bongbong Marcos kag kung sino naman ang magadampig sa mga Duterte sa aton sini karon nga mga kabumbo ti pila ang binutuhay 18-5 kung hindi ako magsala sanday sino ang nagpamalabag Senator Grace Poe, Senator Gatchalian, Senator Nancy Binay no sino pa gito ang isa basi may nalimtan pa ako dire sa aton sini nga mga kabumbo but majority sini sa ila aboto gani nga nagboto nga i-remand or ibalik sa House of Representatives ining articles of impeachment sa aton sini karon nga mga kauturan. Ginatugyan na lamang ni President Bongbong Marcos sa pamunuan sa Senado sa pagdesisyon sa sining mga issue sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sila niya, what is the controversy? It is very clear that it will because there is no way that if they start the trial now that they will finish it before the new senators come in. So, well, again, the senators will decide. Amuning payag sa aton sini nga presidente. Malantaw na lang kuno no, si President Bongbong Marcos ang Malacanang kung paano himuon ni Senate President Chis Escudero para iya sa peaceful transition
sa masunod sining nga Kongreso. No, sa aton sining nga mga kauturan, tiyang mga masunod sining nga Kongreso, maakto ini as senator judge. Pero sandig sa aton sining nga konstitusyon, hindi na pwede maka-file sa amo sa gyapon iyang opisyal sa nga impeachment complaint, no, sa masunod sini iya nga Congress sa aton sini nga mga kauturan. Ibantayan ta mga developments sin Adria. Dugangan tay ni karon sa aton sini pa nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio. Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 11 sa buwan ng Hunyo taong 2025. Sa ating mga headlines, impeachment prosecutors kinundina ang pagkakasauli ng reklamo na laban kay Vice President Sara Duterte patungo muli doon sa Kamara. Ilang senador naman nababahala sa kinalabasan ng impeachment case laban sa Vice Presidente. Ang impeachment case laban kay VP Sara may tuturing ng tantamount to dismissal matapos na ibalik ang complaint sa Kamara ayon kay Senator Bato de la Rosa. Mosyon naman ang kampo ni dating Congressman Teves na namanatili sa detention facility ng National Bureau of Investigation, ibinasura ng Manila Regional Trial Court. Sa police report, antabayanan pumamaya, pampasaherong van bumangga sa poste ng Tacloban Airport. Isa po ang naitalang nasawi habang dalawa naman ang nasa kritikal na kondisyon. At abangan din mamaya sa ating balita sa ibayong dagat ang monkeypox na nanatiling global health emergency ayon sa pronouncement ng World Health Organization. Habang local emergency at curfew ipinatupad naman sa Los Angeles sa gitna na rin ng malawakang mga kilos protesta. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mariing kinundina ni Representative Leila de Lima ng ML Party List ang naging desisyon ng Senado na ibalik sa mababang kapulungan ng Kongreso ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Tinuligsa niya bilang pagsasantabi umano ng prinsipyo ng konstitusyon at tinawag pang hakbang bilang isang hukuman ng kahangalan. Sa kanyang pahayag nga sinabi ni de Lima na mas mabuti pang sa palengke na lang inihain ang reklamo dahil doon ay merong nagtitinda ng totoo. Narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Leila de Lima. Harap-harapan na tayong niloloko. Kakaibang korte ito. Korte ng kababalaghan. We have just witnessed proceedings without boundaries, while the Constitution, the law, and the rules burn. By remanding the impeachment complaint to the House, the Senate simply made things up as it went along, with either constitutionality or propriety. Di na kinailangan ng abogado dito dahil wala na sa batas ang pinag-usapan.
Kaya tuloy, sana sa palengke na lang final ang impeachment case. At least doon, may nagtitinda ng totoo. Bagian ang pahayag ni Representative Leila de Lima ng Mamamayang Liberal Party List. Kinwestiyon din niya ang legalidad ng naging desisyon ng mga senador. Tinanong pa kung paano maaaring ibasura ang isang reklamo nang hindi man lang dinidinig ang panig ng mismong nagrereklamo. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Representative de Lima. Since the filing of the articles of impeachment to the Senate last February, the Senate President has already discarded the Constitution by refusing to understand the word forthwith. Now the Senate, as impeachment court, has just lit the Constitution aflame. All the proceedings and motions taken in the so-called impeachment court are without legal basis. Where on earth does a judge move to dismiss the complaint and without hearing the parties first? Where is it in the rules of impeachment that a senator judge can move for dismissal? Where is it written that the impeachment court can remand the complaint to the House as a nice way of dismissing? Bagi pa yan ang mga pahayag ng dating senador at ngayon ay kinatawan mula sa ML Party List. Samantala, pinuri din ito ang mga senador na kagaya ni na Senator Rizon Tiveros, Coco Pimentel, Nancy Binay, Sherwin Gatchalian at Grace Poe sa kanilang naging pagtutol sa pagbabalik ng kaso dun sa panig ng Kamara. Binanggit niya na sila ay tumindig para daw sa konstitusyon. Samantala, binatikos naman ng mambabatas ang karamihan sa mga senador dahil sa kanilang naging desisyon na naaniya ay magiging bahagi ng kanilang reputasyon sa natitirang parte ng kanilang karera sa politika. Tiniyak din ni De Lima na magpapatuloy ang laban para naman sa katotohanan at pananagutan sa kabila ng nangyaring balakid. Narito pa ang karagdagang pahayag ng kinatawan mula sa Emerald Party List na si dating senador at ngayon ay Representative De Lima. Ni hindi dininig ang House prosecutors para depensahan ang articles of impeachment, ni hindi hinintay ang ini-impeach o in-impeach na siya mismo ang magpa-dismiss. Malinaw na walang due process. Sila-sila lang sa Senado ang nag-motion at nag-rule sa sarili nilang motion. Praises to Senators Risa Hontiveros, Coco Pimentel, Nancy Binay, Win Gatchalian, and Grace Poe for standing up for the Constitution. Shame on the rest for this travesty and ignominy that will mark them for the rest of their lives. Hindi pa ito tapos. The fight for truth and accountability continues. Tinig pa rin yan ni Representative Leila de Lima ng ML Party List. Samantala, kinumpirma naman ng Office of the Vice President na natanggap na nito ang writ of summons mula sa Senado nitong araw ng Miyerkules na nag-aatas kay Vice Presidente o Vice President Sara Duterte na tumugon sa loob ng 10 araw sa articles of impeachment na ipinasa ng Kamara de Representantes. Ayon sa dokumento na pirmado mismo ni Senate President at Presiding Officer Francis Escudero, inuutusan din si Vice President Sara na humarap sa impeachment court sa petsang itatakda ng mataas na kapulungan. Ang summons ay personal na inihatid ng Senate Sergeant at Arms Lieutenant General Roberto Ancan. Dakong alas 11:05 yan ng umaga at iniutos na magulat siya sa loob ng 3 araw. Inatasan din si Ancan na ihatid sa Kamara ang utos ng Senado noong araw ng Martes, partikular nitong gabi lamang po ng Martes na ibinabalik ang articles of impeachment upang tiyaking hindi nito nilabag ang panuntunan na isang impeachment proceeding lamang kada taon ang maaaring isampa laban sa isang opisyal. Bukod dito, isinulat din ni Senate President Chis Escudero kay House Speaker Martin Romualdez na kansilahin na ang pagdalo ng mga kongresistang nagsisilbing taga-usig sa unang dapat sanang pagdinig ng impeachment court nitong Miyerkules ng hapon. Dahil nga sa naging desisyon ng Senado na ibalik muna ang impeachment complaint. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Naniniwala ang House Deputy Minority Leader na layunin umano ng pag-remand ng Senado sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte doon sa House of Representatives na maantala ang mismong impeachment trial. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, inamin ni Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro na nagulat sila doon sa naging hakbang ng Senado na tinawag din niya bilang unconstitutional. Nakikita naman ng mambabatas na isa itong worst case scenario ang pag-antala sa impeachment trial kasunod na rin ng pag-remand ng Senado sa articles of impeachment na kalaunan anya ay maaaring mauwi sa constitutional crisis. Sa kabila nito, umasa pa rin ang mambabatas na mababago pa ang naturang sitwasyon, depende na lamang sa magiging takbo ng paglilitis sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Narito ang bahagi ng pahayag ni House Deputy Minority Leader Franz Castro. Gulat kami doon sa pasya. So hindi namin talaga maisip yung ganong nangyari sa Senado. So, din-describe ko nga ito na, sabi ko nga nakakabaliw dahil wala ito sa mga rules, unconstitutional, talaga namang, ang aim lang nito ay talaga mapadelay itong impeachment trial. Kaya talagang unprecedented, talagang hindi ko mawari yung naging pasya ng Senado. Tinigyan ni Deputy Minority Leader Franz Castro. Samantala, ayon pa sa mambabatas, nakahandang tumulong ang kanilang panig sa House of Representatives Prosecution Team tungkol sa legal team nga ng Makabayan Bloc na maaari umano na maging bahagi at makatulong sa naturang paghahanda ng iba pang mga proseso ng may kinalaman sa impeachment para mapanagot ang ikalawang Pangulo dahil naman sa malinaw anya na nagkaroon ng misuse o maling paggamit ng kaba ng bayan. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni House Deputy Minority Leader Franz Castro. Buong Makabayan, yung aming mga legal team ay handang tumulong sa mga prosecutors, yung team ng Kongreso para talaga ma-convict si Sara Duterte dahil malinaw naman sa mga dokumento, sa mga testimonies na talagang merong hindi na maayos na paggamit ng pondo na dapat ay panagutan. Kaya kami ay Bahagi pa yan ang mga pahayag ni House Deputy Minority Leader Franz Castro sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Samantala, kuha po tayo mga karagdagang balita mula dyan sa may Senado. Si Senator Sherwin Gatchalian na babahala sa kinalabasan ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Umaasa naman ito na walang magiging pagkaantala matapos na ibalik ang kopya ng mga reklamo sa Kamara. Yan at iba pang mga balita tinutukan niya ni Bombo JC Galvez. Nababahala si Senador Sherwin Gatchalian sa kinalabasan ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y matapos mapagdesisyonan ng mayorya ng mga senator judges na ibalik sa Kamara ang impeachment complaint. Git ng senadora, sinusundan niya mga naunang pamantayan sa impeachment dahil malinaw niyang mga hakbang, ngunit nagbagong takbo ng sitwasyon. Dahil nag-issue na rin ang impeachment court ng writ of summons, umaasa ang senador na walang maging delay dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa rin malinaw ang magiging susunod na hakbang. Maganda sana na pag-usapan yan during the trial proper kasi yung transparent at fair sa lahat. Hindi naman ibig sabihin kung pinakinggan na ito sa trial proper, matutuloy siya. Pwede rin siya ma-dismiss. Pero at least doon na natin na pag-usapan. And yun yung proper procedure. Mag-convene nga, nagkaroon ng trial at ilalabas. Ako naniniwala ilalabas yun ng defense yan. So sana doon na pag-usapan. Well, ako kasi I am following precedents. Kung ano nangyari kay yung mga dating impeachment, dapat sinundan natin yun, in my opinion, dahil klaro kung ano yung mga next steps. Hindi tayo na wawala sa direksyon. Para naman kay Senator Judge Ronald Bato de la Rosa, maituturing na rin na tantamount to dismissal ang pag-remand o pagbalik sa Kamara ng impeachment complaints. The mere fact that the body approved, the court approved for the remanding of the returning of the articles of impeachment
to the House of Representatives is a manifestation that they agree to my privilege speech that the articles of impeachment, the impeachment complaint is constitutionally infirm. More or less, but very clear man doon na returning without dismissing. Ang nakasabi doon sa amendment, di ba? So, hindi dismiss. Pero, parang gano'n na rin yun. Para sa akin, ha? Una rito, matapos ang mahabang deliberasyon sa impeachment court kagabi, nagdesisyon na ang mga senator judges na i-remand o ibalik sa House of Representatives ang impeachment complaint laban kay Duterte. Si Senator Judge Alan Peter Cayetano ang nagmosyon kung saan 18 senator judges ang pumabor, 5 ang tumutol at walang nag-abstain upang ipabalik ang impeachment case laban sa vice-presidente. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang House Prosecution Panel, mga kabombo, ay sinabing Senado ang lumabag sa konstitusyon at tiwalang sa publiko ay mauunawaan itong sitwasyon. Kaugnay naman ng naturang mga proseso, ilang mambabatas ay nagbigay pa ng kanilang mga pahayag ukol sa ginawa ng panig ng Senado. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si Iloilo Representative Lawrence Defensor na miyembro ng 11-man House Prosecution Team na malinaw na pagsagasa sa ating saligang batas ang ginawa ng Senado na ibalik ang Articles of Impeachment para litisin si Vice President Sara Duterte sa House of Representatives. Ayon kay Defensor, hindi lamang ang prosecution ang apektado sa ginawa ng Senado, kundi binaliwala ng Senate Impeachment Court ang desisyon ng 215 congressman na bumoto pabor sa impeachment at litisin ang pangalawang Pangulo. Paliwanag pa ng kongresista, walang jurisdiksyon ang senator judges na magbotohan at magmosyon kung uusad ang impeachment trial. Ipinaalala ni Defensor, mali na nagbotohan sa mosyon para ibalik muli sa Kamara ang articles of impeachment. Ayon kay Defensor, ang depensa o prosecution ang dapat magmosyon sa harap ng Senate Impeachment Court at saka pa lamang pagbobotohan kung aaprubahan o i-deny ang motion. Ayon naman kay Batangas Representative Jervil Luistro na magbibigay ng pahayag ang House Prosecution Panel pagkatapos nilang magpulong. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, nagsisimula na ang pulong ng 11-man House Prosecution Team dito sa Kamara. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Jervil Luistro. As the prosecution team will be meeting, discussing, and acting as a team. No? So we anticipate that after the Mass, we'll be holding a meeting, and perhaps after the meeting, we will do the press. Sa panig naman ni Akbayan Party List Representative Percy Sandanya na hindi nirespeto umano ng Senado ang konstitusyon. Ayon kay Sandanya, pinili na mga karamihan sa mga senador na itakwil ang kanilang sinumpaang tungkulin. Sa panig naman ni Congressman-elect Chel Diokno na ang pag-remand ng Senado sa Articles of Impeachment sa House of Representatives ay malinaw na pag-aabandona sa ating saligang batas. Giit ni Diokno, malinaw sa konstitusyon na kapag na-transmit na ang Articles of Impeachment na ang nakalagda at least 1/3 na miyembro ng House ay agad itatrial ang kaso. Paglilinaw din ni Diokno na hindi dapat i-certify na dahil ang pagbibigay ng Articles of Impeachment sa Senado ay malinaw na isang certification. Naniniwala naman ang papasok na ang bagong kongresista na hindi papatay ang impeachment. So sa ngayon, aabangan natin, Bombo Dennis, ang magiging pahayag ng House Prosecution Panel pagkatapos nilang magpulong. Live mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Tiniyak ng Philippine National Police na magkakaroon ng maximum police visibility sa mga paaralan sa ilan pang mga lugar
na inaasahan ang pagdami ng mga estudyante ngayong papalapit na ang pagbabalik eskwela ng mga bata sa susunod na Lunes. Ito na nga ang inihayag ni Police Regional Office 3 Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo sa isang pulong balitaan dyan sa Campo Crame at ayon nga sa opisyal, nagbigay na ng kautusan si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III sa mga field commanders para naman makipag-ugnayan sa mga paaralan. Yan ay para alamin ang partikular na concerns ng mga magulang lalo na sa pasukan at ito pang ibang mga tinitignan na posible na makaapekto sa pasok ng mga kabataan sa kanilang paaralan. Tiniyak rin ni Fajardo na babantayan nila ang mga concerns na ito at nakahanda ang kanilang hanay para naman rumisponde kahit anuman ang emergencies sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante lalo na yung mga nasa elementarya. Kasunod dito mga kabombo ay nagbigay na rin ng orientation ng mga security officers ng paaralan na dapat ay masiguro ang mga susunod na hakbang. Kagaya na lamang kung halimbawa ay may susundo sa mga bata ay dapat matiyak na ito ay otorisadong guardian ng mga ito o yung mismong magulang at hindi basta-basta palalabasin ng mga bata lalo na yung maliliit pa na maari umano na magpagala-gala at ma-aksidente kung ito ay iiwanang lalabas dyan sa mga paaralan. Nananatili naman ligtas sa mga ito hanggat nasa kanilang pag-uwi ay bahagi ng direktiba para sa mga tauhan ng security personnel o tauhan ng security forces na siyang nakatutok ang atensyon dyan. Samantala, muli namang tiniyak ng Philippine National Police na mayroong sapat na mga tauhan ay tatalaga sa mga paaralan para matiyak na hindi mabibiktima ang mga ito ng mga masasamang loob at magmamatsyag sa kanila. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Police Brigadier General Jean Fajardo. As early as now po ay binigyan na po ng utos ng ating GPNP, yung ating mga field commanders para makapag-coordinate po sa mga school administrators para alamin din po kung ano yung mga particular concerns with respect sa kanilang mga eskwelahan. Kaya ang utos po ng ating GPNP ay siguraduhin po na mayroon po tayong maximum police visibility and presence doon po sa mga harap ng eskwelahan, doon sa mga vicinity, doon sa mga commercial establishment na maaaring puntahan ng mga estudyante pagkatapos ng kanilang mga klase, para siguraduhin po na hindi po sila mabibiktima ng mga nagmamatsyag lamang at kumahanap po ng tiyempo para biktimahin po yung ating mga estudyante. Bahagyan ang mga pahayag ng tagapagsalita ng Philippine National Police, si Police Brigadier General Jean Fajardo. Bombo International News. Muling idineklara ng World Health Organization na nananatiling global health emergency ang MPAC sa gitna yan ng patuloy na pagtaas ng mga kaso sa 133 mga bansa kabilang na ang Pilipinas. Ayon kay WHO Director General Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, nananatiling public health emergency of international concern ang MPAC base sa payo na rin o abiso mula sa International Health Regulations Emergency Committee. Mula Enero taong 2022 hanggang Abril 2025 na itala ng World Health Organization ang mahigit 142,000 na kaso at 328 na dito ang nasawi sa buong mundo. Sa Pilipinas, umabot na sa 911 ang MPAX cases mula Enero ng nakalipas na taon. Ayon sa Department of Health, wala pa namang outbreak sa bansa hinggil sa naturang sakit, ngunit pinaigting na rin ang pagsuri ng mga lokal na pamahalaan. Ang mga kaso dito sa bansa ay pawang clade 2 variant na mas banayad at kusang gumagaling. Wala pa namang bakuna laban sa naturang sakit. Ang MPAX ay naipapasa yan sa pamamagitan ng ubo, pagalik, pakikipagtalik gamit na kontaminado na sugat ng mga sakit. Nakakahawa ito mula sa simula ng sintomas hanggang sa gumaling ang mga sintomas gaya na lamang ng pantal.
Samantala, pinatupad na ang local emergency curfew sa Los Angeles, California sa gitna yan ng malawakang protesta doon. Naging epektibo ang curfew bandang alas 8 ng gabi nitong Martes hanggang alas 6 ng umaga ng Miyerkules, oras doon sa Amerika, at inaasahan na ipapairal pa ito hanggang sa mga susunod na araw ayon kay Los Angeles Mayor Karen Bass. Ayon kay LA Police Department Chief Gene McDonnell, nasa 378 katao na ang inaresto sa nakalipas na 4 na araw ng malawakang protesta, kabilang ang halos 200 individual na inaresto nito lamang araw ng Martes. Iniulat din ng LA Mayor na may 23 na mga business building ang ninakawan sa nakalipas na 4 na araw. Samantala, tinanggihan naman ng federal judge ang request ng California para sa agarang restraining order para daw pansamantalasan ng pagbawalan si US President Donald Trump na gumamit ng Marines at National Guard sa pagpapatupad ng mga batas sa estado, lalo na may kinalaman sa kanyang inisyatiba para sa massive deportation ng mga illegal na imigrante. Itinakda naman ni Senior US District Judge Charles Breyer ang pagdinig ukol dito bukas, araw ng Huwebes. Una na ngang idineploy ni Trump ang National Guard at Marines para protektahan ang federal personnel at property laban sa mga nagproprotesta na tinututulan ang ikinakasang raid sa mga imigrante sa syudad. Balik tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Ang Commission on Elections ay may paglilinaw na hindi show cause order ang ipapadala doon sa Duterte Youth Party List, at yung poll body, mga kabombo, ay nilinaw din na hindi nila pakay na puntiryahin ang party list issues at iba pang mga usapin. Alamin natin sa pagulat ni Bombo Isa Cotoner. Nilinaw ng Commission on Elections na hindi na show cause order ang ipapadala para sa first nominee ng Duterte Youth Party List na si Representative Drixie May Suarez Cardema. Ngunit isa na lamang liham para pagpaliwanagin ang paggamit niya ng apelyedong Cardema sa kanyang Certificate of Nomination and Acceptance. Ayon kasi kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, pagkatapos nilang makipag-usap sa Law Department, sa halip na show cause order ay sulat na lamang ang ipapadala para hindi isipin agad na may formal ng kasong kinakaharap ang naturang party list. Anya, pagpapakita ito na ang komisyon ay hindi laban agad sa party list, ngunit hakbang ito para makuha pa ang iba pang detalye. Paglilinaw ni Garcia na layunin ng ipapadalang liham na alamin lang kung ano ang rason ng paggamit ng apelyedong Cardema o kung bakit iyon ang ginamit na apelyedo sa halip na Suarez. Dagdag pa niya, hanggat maaari, hindi nais ng poll body na maramdaman ng Duterte Youth Party List na sila ay pinupuntirya dahil sa issue. May 3 araw ang grupo pagkatapos matanggap ang liham upang tumugon. Bagaman hindi sila obligado sa pagsagot, ang mahalaga ay nabigyan sila ng komisyon ng pagkakataong magsalita. Pagtitiyak ni Garcia na ang COMELEC ay laging magiging patas, walang kinikilingan, makatarungan at makatwiran sa pagtingin sa mga ganitong usapin. Napagkasunduan po ng Law Department sa halip na show cause order ay the letter ang i-address po sa kanila. More or less, para sa kaalaman ng lahat, nakalap na po ng Law Department namin yung mga dokumento na kakailanganin nila sa mas malalim na pag-iimbestiga. Ginawa po ng Law Department na letter kasi ayaw natin sabihin naman na may formal na kaso na kaagad silang kakaharapin. Wala naman pong problema yung pagpapaliwanag lang muna kasi siyempre ito ay motu proprio ng komisyon, and therefore gusto lang natin muna ipakita na kasi baka kasi sabihin nila, sinabi ng Law Department namin na nasisingle out sila dahil sa sila yung naitagi sa social media. Wala pong ganon. Kinakailangan lang talagang masettle ng Law Department yung issue na ito, at ang ating po namang garansya doon sa mismong nominee, wag po sila mag-alala, the COMELEC will always be fair, impartial, and will always be reasonable and just dito sa pagtingin sa issue po na ito. Matatandaan na nahaharap muli sa bagong issue ang Duterte Youth Party List matapos mapansin ng publiko na Suarez umano ang tunay na apelyedo ni Drixie Cardema. Si Drixie kasi ay kapatid ni Duciel Cardema na asawa ng chairman ng grupo na si Ronald Cardema. Sinabi rin ng poll body na maaari nilang maresolba ang mga isyong may kaugnayan sa proklamasyon ng Duterte Youth bago mag-Hunyo 30. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samantala,
Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang balita, ang Nemesis missile system mananatili pa rin sa poder ng Pilipinas para sa mga susunod pang pagsasanay ng militar. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Bea Piniza. Mananatili muna sa poder ng Pilipinas ang US Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o Nemesis para pansamantalang gamitin sa mga susunod na pagsasanay ng militar at ng Philippine Marine Corps. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, sasamantalahin ng Marine Corps ang pananatili ng Nemesis sa bansa para sa mga military exercises upang mas maging maayos at mapalakas pa ang pagsasagawa ng mga combined operations kasama ang iba pang mga counterparts mula sa iba pang mga hanay. The Nemesis will remain here in our country for as long as training opportunities are still there for us to use that particular military equipment so that our Marines can better conduct combined operations with their counterparts. Ayon pa sa tagapagsalita, malaking tulong din ang sistema ng Nemesis sa pagtukoy ng mga amphibious landing sa mga katubigan ng bansa. Kasunod nito, paliwanag pa ni Alcos, ang presensya naman ng naturang sistema sa bansa ay tinatayang mapaminsala lamang para sa mga foreign entities na magsasagawa ng mga illegal at agresibong gawain kontra sa Pilipinas at hindi naman maituturing na isang banta laban sa China. Sa kabilang banda naman ay hanggat walang nakikitang panganib o banta sa seguridad ng bansa ay nananatiling isang equipment na ginagamit sa mga trainings ang naturang sistema. So this will be extremely helpful if amphibious raids or amphibious landings are planned against our country. The presence of the Nemesis in our country is only a deterrent to anybody who intends to conduct illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions against the Philippines. Otherwise, it's just a military equipment that we use for training. Samantala, nauna na dito ay nagamit na ang Nemesis nitong Abril para naman sa balikatan exercises at sa naging kamandag exercises itong nakalipas sa buwan ng Mayo. Nilinaw ng Philippine Navy na hindi dahil sa sama ng panahon kaya inilagay sa simulated firing exercises ang paggamit sa Nemesis na dapat sana isang live fire exercises dahil naman sa safety concerns nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kinumpirma ni Immigration Commissioner Joel Anthony Biado na may nagtatangka ng palihim na pagpapalaya kay Tony Yang, kapatid ni dating Presidential Advisor Michael Yang. Ayon niya kay Biado, isang resolusyon ang ipinasa habang wala siya dito sa ating bansa upang payagan ang pagpapalaya kay Yang, ngunit agad ito na ipinawalang bisa sa kanyang pagbalik. May mga nagtangka umano na humiling na baguhin ito ang kanyang desisyon, pero nanindigan ng opisyal na mananatili si Yang sa kanilang kustodiya. Si Yang, mga kabombo, na inaresto noon pang 2023 ay naharap sa deportation process dahil naman sa peking pag-aangkin na siya ay Pilipino at mga reklamo ng dati nitong empleyado. Samantala, sinabi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na iniimbestigahan na ng Palasyo Malacanang mga aligasyon ng korupsyon laban kay Biado kahit hindi malinaw ang pinanggagalingan ng naturang mga complaint. Mariing itinanggi naman ni Biado ang akusasyon at sinabing may mga makapangyarihang tao na nasa likod ng black propaganda laban sa kanya. Samantala, ito ang kabombo, yung motion ng kampo ni dating Congressman Arnie Tevez na manatili sa detention facility ng National Bureau of Investigation ay ibinasura ng Manila Regional Trial Court. Yan at iba pa mga balita, hatid ni Bombo Grant Hilario. Ibinasura ng Manila Regional Trial Court Branch 51 ang inihahing motion ng kampo ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Tevez Jr. na manatili ito sa kustodiya ng National Bureau of Investigation. Ito mismo ang naging resolusyon ng naturang korte sa hiling sana ni Tevez na hindi ito mailipat sa ibang kulungan. Sa kasalukuyan kasi ay nananatili siya sa loob ng Building 14 ng detention facility ng NBI sa lungsod ng Muntinlupa.
Maalala na naghain ng motion ang kampo ni former Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. na huwag itong ilipat sa ibang pigitan dahil sa iginigit nilang security concern. Samantala, hinggil naman sa usapin ng mga kinakarapan nitong kaso, pinabulaanan naman ang kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio na nais nilang ma-delay ang proseso ng mga pagdinig, kung saan mariin itong itinanggi na delaying tactics umano ang hindi pagpapasok ng kanyang kliyente ng not guilty plea sa pagbasa ng sakdala. Narito, pakinggan natin ang paliwanag ni Attorney Ferdinand Topacio, Legal Counsel ni former Negros Oriental Representative Arnie Teves Jr. Hindi po niya naintindihan ang sinasabi niya. Maybe she was not advised properly by her lawyers kasi hindi naman po nakadelay yung hindi pag-enter ng plea. Because if you do not enter any plea, the court enters a plea of not guilty for you. So wala po ni isang segundong delay yun. So some people should think before they talk para hindi lumalabas na katawa to. Kaya't bunsod nito, ipinag-aaralan din raw ng kanilang kampo na posibleng hindi din ito magpasok ng not guilty plea sa mga susunod pa nitong pagharap sa pagbasa ng sakdala. Narito muli si Attorney Ferdinand Topacio, Legal Counsel ni former Negros Oriental Representative Arnie Teves Jr. We will still refuse to enter a plea. We have instructed our client to that effect. Yun din, yung ginawa niya noong dati. Kaya lang, kailangan nag-confirm pa kami by phone kasi nagkaroon ng problema yung Teams. So hindi magkarinigan. So, which is tantamount to not entering any plea at all. So wala naman pong problema yun. Not guilty. Samantala, sa panig naman ng kampo ni Negros Oriental Congresswoman-elect Janice Digamo, inihayag ng kanyang abogado na ang pagsisimula ng mga ganitong pagdinig ay kritikal na hakbang upang tuluyang makamit ang hustisya. Narito naman ang tinig ni Attorney Andre Bontagom, abogado ni Janice Digamo. All I can say is that today marks a critical step towards justice. And the private complainant, Congresswoman-elect Janice Digamo, has waited. Mula dito sa Manila City Hall, lungsod ng Maynila, Bombo Gran Hilario, nag-uulat. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Entertainment News. Malapit nang makumpletong muli ang sikat na K-pop boy band na BTS matapos na opisyal nang na-discharge mula sa military sina Park Jimin at Jun Jungkook ngayong Miyerkules, June 11. Ito ay matapos makumpleto ni Jimin at JK ang 18 buwang mandatory military services sa South Korean military. Magkasamang na-enlist ang dalawa na miyembro ng BTS noong December 12, 2023. Ang military discharge naman ng dalawa ay isang araw matapos makumpleto ng kanilang kabanda na sina RM at V ang kanilang military service at na-discharge nito lamang araw ng Martes, June 10. Magkasabay na dumating sina Jimin at JK sa labas ng kanilang military base at binati ang mga nag-aabang na fans at media. Sina Jimin at JK ay pang-5 at pang-6 na miyembro na ng BTS na nakakumpleto ng military service. Unang nakatapos ng military service ay si Kim Suk-jin na sinundan naman ni Jung Hoosuk o J-Hope noong nakalipas na taon. Sa ngayon, tanging ang BTS rapper na lamang na si Min Yoongi Usuga ang natitira na nasa public service at inaasahang ma-discharge naman sa June 21. Nakatakda namang mag-reunion ang mga miyembro ng BTS sa kanilang 12th debut anniversary. Sidaraos yan na 2025 BTS Festa sa June 13 to 14 sa may Gyeonggi Province. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, narito ang ating pagtatampok muna sa bahagi ng kasaysayan. Hindi lamang tao, hindi lamang lugar, kundi pati ang mga pangyayari ay ating binabalik tanawan. Alam nyo ba na maliban sa makasaysayang Rizal Day event kada 30 ng Disyembre ng bawat taon, isa pang selebrasyon ang iniuukol din kay Dr. Jose Rizal. Pero ito ay hindi direkta na pagtukoy kay Dr. Rizal, kundi yung naging pagkilala ng mga lokal kay Dr. Jose Rizal at sa kanyang mga naging ambag kahit hindi pa man narating ng personal ni Dr. Rizal ang naturang lugar. Ang Bantayog Festival ay ginaganap tuwing Abril dyan sa Daet, Camarines Norte.
Yan ay bilang paggunita sa bayani ng Daet Revolt noong 1898 at maging sa mga ginampanan ni Dr. Jose Rizal, at ito ay tumutukoy sa pagkakatatag na rin ng lalawigan ng Camarines Norte. Ang salitang bantayog ay nangangahulugan ng monumento at ang festival ay siya namang ipinangalan sa First Rizal Monument na matatagpuan sa naturang bayan na itinayo noong 1878 bilang unang bantayog para sa pagkilala sa pambansang bayani. Bago ito, walang gaanong nakakapansin sa unang bantayog na laan para kay Rizal dahil hindi ito tipikal na klase ng monumento. Walang hugis ng tao, wala ring mukha ni Rizal o ano paman, kundi ang First Rizal Monument sa Daet ay may 3 palapag na stone pylon na may square base na sumusuporta sa isang triangle sa 2 level nito. Ang monumentong yan, mga kabombo, ay may cube bilang base, isang 3-sided pyramid type ang nasa gitna at isang triangular pyramid na patulis ang nasa dakong itaas nito, at bagay na naging iba doon sa iba pang mga monumento ng pagkilala kay Gata Jose Rizal. Dumako pa po tayo sa ibang balita. Nahihirapan ngayon ang Office of the Civil Defense na makamit ang zero casualty tuwing panahon ng kalamidad. Ito ang pagbubunyag ni National Disaster Risk Reduction Management Council Executive Director at OCD Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno. Target ngayon ng kanilang tanggapan na maging minimal na lamang ang mga casualty ngayong panahon na naman ng tag-ulan. Anya, nakikita kasi na walang sapat na paghahanda sa tuwing dumarating na ang iba pang mga sama ng panahon gaya ng habagat, shearline at mga bagyo na siya namang taliwas kapag wala pa ang sama ng panahon. Ayon sa opisyal, alam na ng lahat kung ano ang dapat na gawin tuwing may kalamidad, gayon din ang mga ahensya at maging ang publiko ay dapat na nakahanda at nakaalerto na. Sa kabila nito, lumalakas naman anya at mas nagiging mapaminsala rin ang mga sama ng panahon gaya ng habagat at bagyo na siyang madalas na dahilan ng pagtaas ng bilang ng mga casualty at pagkasira ng ilang mga ari-arian. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Office of the Civil Defense sa State Weather Bureau para naman sa mga dapat na ilabas ng mga protocols kapag umiiral na ang iba pang mga weather phenomenon sa loob ng ating bansa. Sa karagdagan pang balita, nagsagawa ngayong araw ng malawakang paglilinis ang Metropolitan Manila Development Authority at pamahalaang lungsod ng Caloocan sa Maligaya Creek na matatagpuan sa tabi ng La Loma Cemetery exit. Binigyang diin ng General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority na si Procopio Lipana ng nasabing paglilinis ay bahagi pa rin ng programa ng ahensya na bayanihan sa Estero, isang inisyatibong pangkomunidad na may layuning linisin ang mga naiipong basura sa mga estero at kanal sa buong Kalakhang, Maynila. Ito ay naglalayon din na tugunan ang mga pagbabara na nangyayari tuwing panahon ng tag-ulan. Nang may malakas na mga pag-ulang na itatala ay iyan ang mga pangunahing naapektuhan at kinakailangan naman matanggal ito agad bago pa man ang tuloy-tuloy na pagpasok ng mga pag-ulan upang maiwasan ang mga pagbaha. Nananawagan din si Lipana sa publiko na itapon ng maayos ang kanilang mga basura upang maiwasan ang matinding mga pagbaha ngayong papasok na ang mas matindi o peak ng tag-ulan sa ating bansa. Ayon pa sa ahensya, mayroon silang flood control and sewerage management office na siyang nangangasiwa at tinatayang nasa 24 na dump truck o katumbas ng 48 tonelada ng basura ang nakukuha dyan sa naturang mga lugar. At yan ay karaniwang ginagawa sa mga panahon ng weekend at maging sa weekdays ay isinasagawa na rin upang maagapan at maiwasan ang pagbaha. Kabilang naman sa mga nakakalap na basura ay mga bote ng plastic, pambalot sa pagkain at samot-saring iba pa na nagpapabara dyan sa mga estero at ilog. May kabuang 273 estero sa National Capital Region na may habang 570 kilometro, samantala lahat naman ng nasa mahigit
70 pumping stations na pinamamahalaan ng ahensya ay 100% operational at gumagana sa buo nitong kapasidad. Samantala, nakapagtala naman ang Bulkang Bulusan ng bahagyang aktibidad, kabilang po dyan ang 167 na pagyanig at malalakas na pagsingaw na napadpad sa hilagang silangang direksyon. Naglabas ito ng 163 tonelada ng asopre na indikasyon ng patuloy na aktibidad sa ilalim ng lupa ng bulkan, habang meron ding nananatili pa rin ang pamamaga sa paligid ng bulkan. Samantala, ang Bulkang Taal ay nasa parehong alert level 1, subalit wala namang naitalang lindol sa naturang bulkan at may katamtamang pagsingaw na umabot sa 700 metro ang taas na napadpad naman patungo dun sa Timog Kanluran at Hilagang Silangan. Ayon sa datos mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naglabas na ito ng 55 na tonelada ng asopre habang nagpapakita ng patuloy na pangmatagalang pagimpis sa buong Taal Caldera. Kasabay yan ang pansamantala ng pamamaga sa Timog Silangang bahagi nito. Dagdag pa rito, ang temperatura ng lawa sa may bunganga ng Bulkang Taal ay umabot sa 68.7 degrees Celsius na indikasyon ng aktibidad sa ilalim ng lupa, habang nananatili naman sa 0.3 ang level nito. Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, inaasahang mas lalalim pa ang ugnayan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at Japan. Yan ay sabisa na rin ng Reciprocal Access Agreement na ayon nga sa opisyal ng Philippine Navy ay magpapatuloy. Ayon pa kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy para sa usapin ng West Philippine Sea, nagsisilbing legal na batayan ang naturang kasunduan para naman sa mas madalas na interaksyon ng Japan, Self-Defense Forces at Armed Forces of the Philippines. Ayon pa kay Trinidad, bagamat legal na sumusunod ang mga magkabilang panig sa legal framework para sa mga kasunduan, ay naasahan nila na matutukoy ang mga detalye ng aktwal na pagsasanay at operasyon sa pakikipag-ugnayan na rin ng Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense. Dagdag pa niya na makikinabang dito ang hanay ng militar sa karanasan at teknolohiya ng Japan na makakatulong naman sa pagpapalakas pa ng kakayahan ng ating bansa na depensahan at magkaroon din ng modernisasyon sa hanay ng militar. Na ratipikahan na, mga kabombo, ng Japan Diet ang kasunduan noong Hunyo 6 at nilagdan ito ng mga otoridad sa Maynila noong namang Hulyo 8 ng taong 2024 at sunod na pinagtibay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng Senado noon po yung Nobyembre at Disyembre ng nakalipas na taon. Sa ilalim ng naturang kasunduan, papayagan ang joint military exercises maging ang training at humanitarian missions sa pagitan ng Pilipinas at ng bansang Hapon. Nakatakda namang ipa-deport sa Pilipinas ang Pilipinong inaresto ng U.S. Immigration and Customs Enforcement. Ayon kay Consul General Adelio Cruz ng Philippine Consulate ng Los Angeles, California, nakahanda ang konsulada na tulungan ang naarestong Pilipino. Ipinaalam na rin anya sa pamilya ng Pinoy ang pagkakaaresto sa kanya. Nauna na nga pong nilinaw ng Consul General na hindi kasama ang Pinoy sa inaresto sa ikinasang raid sa LA, kundi sa mismong bahay siya inaresto, kung saan kasama niya ang Immigration and Customs Enforcement official at isang parole officer. Samantala, nilinaw din ng Consul General na walang mga Pilipino ang kasama sa mga nagproprotesta doon sa Los Angeles, California laban sa pinaigting pa na crackdown ng gobyerno ng Amerika laban sa mga illegal immigrants. Bombo Police Report. Dako tayo, mga kabombo, sa mga ulat ng ating mga himpilan. Diyan sa Eastern Visayas, meron hong aksidenteng nangyari sapagkat may van na sumalpok doon sa istruktura malapit dyan sa Tacloban Airport. May naitalang nasawi at meron ding mga nasugatan. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Tacloban.
Nayupi ang isang pampasaheros na van matapos bumangga sa poste ng streetlight papuntang Daniel Z. Romualdez Airport sa Tacloban City kung saan isa ang naitalang patay. Ayon kay Tacloban City Police Office City Affairs and Development Unit Head Police Lieutenant Colonel Alan Camasin, hindi bababa sa 11 ang sakay ng nasabing van kasamang driver nang mangyari ang aksidente. Batay sa investigasyon, bumibiyahe mula sa Ormoc City ang van at maghahatid sana ng pasahero sa nasabing paliparan nang mangyari ang disgrasya. Ayon sa mga nakasaksi, mabilis ang takbo ng van at ng mga oras na iyon ay bumubuhos din ng malakas ang ulan na nagresulta ng pagdulas ng daan. Dahil sa madulas na daan at mabilis na takbo ng sasakyan ay nag-slide ito at bumangga sa poste kung saan na dahil sa lakas ng impact ng pagkakabangga ay tumilapon palabas ng van ang ilang pasahero at lumusot naman sa likod ng van ang isang babae na agara namang ikinasawi nito. Kasama naman sa mga lula ng van ang isang 3 taong gulang na bata na nakaligtas sa aksidente matapos yapusin ng mahigpit ng kanyang ina. Agad namang dinala ang mga biktima kasama ang driver ng van sa hospital para sa agarang atensyong medikal kung saan 2 sa mga ito ay nasa kritikal na kondisyon. Katakda namang sampahan ng kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injury and damage to property ang driver ng pampasaheros na van pagkalabas nito sa pagamutan. Isang pampasaherong van na-disgrasya kanina dyan sa may malapit na sa may airport. At mayroong 10 pasahero. Isa sa pasahero ay nasawi doon mismo sa incident. At yung 10 kasama yung driver ay nadala sa ospital. At ngayon mayroon 2 critical na kondisyon. Isa investigation ng traffic investigation. Itong sasakyan ay sobrang lakas at magpatakbo at dagas malakas yung ulan ko ay dinala ng nag-slide ito kanina napunta doon sa may electrical post. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Tacloban City Police Office City Affairs and Development Unit Head Police Lieutenant Colonel Alan Camasin. Samantala, magpapalabas naman ng preventive suspension order ang Land Transportation Franchise and Regulatory Board or LTFRB Regional Office 8 laban sa operator ng van. At iyan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninia magpili para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pagtataas naman sa bilang ng mga pasahero sa Matnog Port ay naitala kaugnay ng pagbabalik eskwela na ng mga estudyante sa susunod na linggo. Alamin natin ang mga update mula sa Bombo Radio Legazpi. Naobserbahan ng Philippine Ports Authority Bicol ang pagtaas ng bilang ng mga pasahero sa Matnog Port kaugnay ng paparting na balik eskwela. Ayon kay Philippine Ports Authority Port Management Office of Bicol Major Relations Officer Achilles Galindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, halos dumoble ang bilang ng mga pasaherong dumarating sa Pantalan simula pa noong weekend. Sa katunayan umano, mahigit 4,000 na pasahero na ang dumaan sa Matnog Port noon lamang na Lunes, Hunyo 9. Aniya, patuloy ang kanilang monitoring dahil inaasahan ang pagdami ng mga pasahero lalo na ngayong balik eskwela. Binalaan din ng opisyal ang mga pasahero na maaari silang bumiyahe ng mas maaga para hindi na sila maghintay ng matagal sa kanilang biyahe at hindi magkasabay-sabay sa inaasahang pagdagsa ng mga mananakay sa susunod na weekend. Kasalukuyang ipinapatupad na ngayon siyang offline biyaheng ayos kaya't mas maigpit na seguridad ang inaasahan sa mga daungan sa rehiyon ng Bicol. Samantala, nagbabala rin si Galindez sa publiko na iwasan ang pagdadala ng mga ipinagbabaw na kargamento upang maiwasan ang anumang aberya, gayon din ang palaging pagsunod sa mga protocols na ipinapatupad sa mga pantalan. Nakataas na po at ini-implement natin yung offline biyaheng ayos natin at asahan niyo po yung mas mahigpit na seguridad sa ating mga pantalan. Pinapaalala natin yung pagbabawal sa pagdadala ng mga prohibited items, mga illegal na kargamento para po
hindi magkaroon ng anumang antala ang ating mga kababayan. At lagi lang po sumunod doon sa mga protocols na pinapatupad sa ating pantalan. At kung may kailangan kayong isang guni, itanong sa ating mga kasamahan sa mga pantalan ay wag pong mag-atubili na lumapit po sa kanila. Mula dito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Eugene Rochan, nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga kababayan naman ni Vice President Sara hindi natutuwa sa desisyon ng Senado na ibalik sa Kamara ang impeachment case laban sa pangalawang Pangulo. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Davao. Nais ng mga Davaoenyo na tuluyan ng ibasura ang isinampang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte at mas tutukan ng mga mamabatas ang paglutas sa kahirapan, gutom, iligal na droga at lumalaking krimen sa bansa. Ito ang naging reaksyon ng mga mamamayan ng lungsod ng Davao matapos ang isinagawang pagdinig ng Senado kahapon sa impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Inihayag ng isang Davaoenyo na si Murillo Inosilicio Clase na isa siya sa mga nag-aabang at nakapanood sa Senate hearing kahapon kung saan labis umano siyang nalulungkot dahil kanyang nasaksihan ang hindi pagkakaintindihan ng mga senador. Kung nakikita lang ninyo ang ginawa ng VP Sara natin sa bansa, wala namang ninakaw yan eh. Isa na po, tigilan nyo ng kalukuhan na yan. Ilang Pangulong nanalo? Umabot ba sa 38 pesos yung kilo ng bigas? O ngayon, paano yung bigas? Umaangat palagi. Sinong manahihirapan? Ang kababayan natin. Sana po, tiningnan mo natin ang Pilipinas. Saan tayo na pinanganak? Iyon pa sana ang tutukan natin. Huwag yung political issues. Huwag yung si BP na i-impeach ninyo. Tigilan nyo na yan. Political issues na yan eh. Hindi po nakatutok yun sa ano. Kung political issues man lang, itigil nyo na yan. Matatandaan na 18 senador na tumatayong mga hukom ang bumoto pabor na ibalik sa Kamara ang kaso. 5 ang tumutol at walang abstensyon. Sa pamamahitan ng naturang boto, nagpasya ang mga senador na ibalik sa Kamara de Representantes ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ipinasa ni Senador Alan Peter Cayetano ang mosyon na ibalik sa House of Representatives kung saan nilinaw nito na hindi ito nangangahulugan na kanila nang ibinasura ang kaso laban sa pangalawang Pangulo. Nauna na ilabas ni Senador Donald Bato de la Rosa ang isang mosyon na ibasura ang kaso laban kay Vice President Sara Duterte. Dahil sa naturang mosyon, wala na munang magaganap na representasyon ng Articles of Impeachment na itinakda sana kahapon. At sa halip, binigyan ng Senado si VP Sara ng 10 araw upang sagutin ang ipapadalang writ of summons. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jerwin Ngoho para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Liga naman ng mga Barangay National President ikinatuwa ang pag-aproba ng Kongreso sa 6-year term ng mga barangay officials. Kaugnay niyan, may detalye pa ang Bombo Radio Kawayan. Ikinatuwa ng Liga ng mga Barangay ang pagpapalawig ng termino ng mga barangay officials. Ito ay matapos aprobahan sa ikatlo at huling pagbasa sa House of Representatives ang panukalang batas na nagpapalawig sa hanggang 6 na taon sa termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials mula sa dating 3 taon. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Jessica Gallegos ang National President ng Liga ng mga Barangay, sinabi niya na maituturing na blessing ang pagpapahaba ng panahon ng kanilang panunungkulan dahil nangangahulugan ito na mas marami silang magagawa para sa barangay. Sa pamamagitan nito ay maaari nang matapos ang mga sinimulang proyekto ng mga barangay officials hanggang sa matapos ang kanilang termino. Hindi kasi anya sapat ang 2 taon, lalong-lalo na at ang unang taon ay ginugugol ng mga opisyales ng barangay sa mga trainings at seminars, pangunahin ng mga bagong upo sa pwesto. Dahil dito ay hindi anya patas na sabihing walang nagawa ang mga barangay officials, lalo na at napakaiksi lamang ng panahon ng kanilang panunungkulan. Umaasa naman siya na may sasabates ito sa lalong madaling panahon bago pa magsimula ang paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan elections na gaganapin naman sa unang araw ng Disyembre.
The longer naman, the better for as long as syempre yung mga nakaupong mga barangay officials are nagtatrabaho talaga mabuti. Yan naman po ang goal ng liga po natin na talagang i-guide yung ating mga barangay officials na gawin ang kanilang gampaning trabaho ng maayos. Kaya tayo merong sinusundan na serbisyong may puso. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling nakasubaybay at updated sa mga balita at impormasyon. Maaari hong tutukan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kung kayo ay nandito sa bahagi ng Luzon o kahit nasa Mindanao, pwede ho ninyong masubaybayan ang mga programa sa bahagi po ng Visayas. Matutunghayan natin ang mga kaganapan dyan sa naturang rehiyon sa tuloy-tuloy nating mga balita at impormasyon. Hatid ng ating Bombo Radio and Star FM station. Unahin ko dyan sa bahagi ng Iloilo dahil nariyan ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Doon naman sa parte ho ng Negros Island, Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Habang dyan sa bahagi po ng Capiz, Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa bahagi ng Kalibo, Aklan at mga karatig na lugar, dyan lalo na yung mga nandyan sa Boracay Island, masusubaybayan po natin ang Bombo Radio Kalibo. At doon naman sa Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Rosh Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo na sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo standby sa kay Bombo Paulina Piliora.
Check nato ng balita ni Bombo Paulin kay nakarecord sang 48 ka kaso sang HIV sa unang quarter sa 2025 ang syudad sang Iloilo. Kaso ini sang human immunodeficiency virus sa aton sining mga tagpalamati isa man sa mga nagapanguna sining rason nga paano mo ni maangkon ining balatian pinagi man sa pag-angkon sang nagkalain sining mga partners kag kon mayara pagid sang ginatawag sining M2M sexual intercourse or male to male. Ti standby sa aton sining mga kabombo diri man sa aton sining pagpangalagad sa bombohanay sa udto kag ang hublag protesta karon pati gayunon sining man iyang hapon may kantanan sa panawagan sining pag-impeach sa kay Vice President Sara Duterte o galing kadamo sa mga technicalities diri karon na banwa nga nagatuluhaw just like na lamang sa aton sining konstitusyon nakasaad nga hindi pwede maka-file sang multiple impeachment complaints sa isa iya ka opisyal sang gobyerno within 1 year. Ti isa man sa mga rason kung nga agin balik ini sang Senado ining articles of impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Madamo naman sang nagatuluhaw karon iya banwa sa nagkalain sining opinyon na tuhoy sa sining development kalakip na sa sining pag-sumon pagid sa kay Vice President Sara Duterte. Ang mga nagapamangkot sini banwati nga agin pasumon pa kay remand naman bala dito sa House of Representatives ang nasambitan sining mga articles of impeachment. Sa aton sining mga kauturan. Well, standby, driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombohanay sa Udto. Ang oras naton 3 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa pagpangalagad naton sa Bombo Radyo Iloilo. Standby kay may mga development man sa bahin karon sang sangguniang panlunsod. May kantanan diri sa pagdeklarar nga persona non grata ining isa iya ka vlogger nga naghikay sa produkto sa isa ka coffee shop nga naga-oryara na karon sa negosyo sa makaligan sini o sa nakaligan sini nga duha ka dekada or 20 anyos. May nagaduso diri karon nga ini siya ang ideklarar nga persona non grata kag nakapasar ini sa bahin karon sang City Council. Lakip man sina diri banwa ang pag-aprobar man sang sangguniang panglusod sa isa pagidiyak or sa pagsulod sang appointees para iya nga mangin isa iya ka bulk water supplier diri sa syudad sang Iloilo. Standby kay plastar nato din ang mga balita karon na Bombo Chris Leon kanay kay ligom dulom di Tubango. Standby ara na si Bombo Paulin. Okay, check ta Bombo Paulin sa report na please go ahead. Kumbaga siya may 48 ka bag-o o kung may 48 kanan ka kaso sa HIV o kung human immunodeficiency virus sa unang quarter sa 2025 sa syudad San Iloilo. Sa kabugasan halin sang tuig 1988 tubtob sa first quarter sang 2025 mayara na sang 1,694 ka kaso sang HIV diri man sa bahin sa syudad sa Iloilo kag iniging kumpirma ni Maria Odeta Villaruel ang medical officer for sang Iloilo City Health Office. Santo sa data bombotsam nga ginpagwa sang opisina halin sang tuig 2020 tubtob sa unang quarter sini nga tuig 2025 mayara tanan sa 810 ka kaso sa HIV kung sa diin 771 diri ang mga lalaki 39 ang babae less than or diri naman kita sabahin sa mga age bracket kung sa diin less than 15 years old may ara sang duwa ang age bracket nga 15 to 24 years old 267 ang may age bracket nga 25 to 34, 361, 35 to 49, 148 kakaso, samtang 50 and older
may ara sang 32 bumbotsyam nagapanguna nga rason sa mode of transmission amo ang males having sex with males 434 ini siya. Ang males having sex with both sexes, it means nagapakikilawas sa both nga babae kag lalaki, may ara sang 218. Ang male to female sex is 139. Wala naman sa may na-record pinaagi sa blood transfusion. Samtang ang unknown pa sa gihapon 19 kabilog bumbotsyam. Ang ini nga data ang naghalin sa laboratories kag mga hospital sa syudad nga nagahatag sa HIV testing kag ini amula ni ang hindi mo bala mapilit kasi based man diri sa nagaaton diri nga Republic Act diri naga protekta man diri nga they have the right man if mag pa-test ini sila bumbotsyam sa mga ini voluntary ini sila samtang nagpresentar ang Iloilo City Health Office sa alkalde and ini nga mga recommendation is na-aproba na ini ni Mayor Jerry Treñas. Una diri ang i-intensify nila bumbotsyam ang advocacy kag education lectures sa komunidad, most especially sa mga eskwelahan kag barangays. Ang main target is ang mga young key population given nga ang age bracket nga 15 to 24 years old is 267, ikaduwa sa pinakataas sa din sa 2020, ikaduwa i-intensify or pabaskogon ang HIV testing through mobile voluntary counseling and testing. Ikatatlo ang pag-reopen sa sundown clinic sa syudad agud mangin accessible ini sa magpa-test. Ining sundown clinic is available ini siya from 5 p.m. to 11 p.m. para sa mga may ara sang klase, para sa may mga nag-uubra nga 8 a.m. to 5 p.m. Tapos ang iban nagahadlok nga may makakita sa ila nga magpa-test. So ginlonsyar na ini last time ang sundown clinic sang tuig 2016. Funded ini siya sa Department of Health pero nag-operate lang bumbotsyam for 2 years. So bali hasta lang 2018 bangod wala pa sang budget. So plano ini siyang i-reopen liwat gina-formulate pa wala pa sang exact date na ginhatag diri sa aton ang Iloilo City Health Office. Para sa tunaw amo na ang naaproba ni Mayor Jerry Treñas and kaapat amo ang pag-promote sa paggamit sa pre-exposure prophylaxis. Amo ni ang pag-take Manila sang pulong diri bumbotsyam. Amo lang niya galing ang consideration diri bangod kinahanglan sexually active ka kag negative ka niya nga daan sa HIV. So amo ni nga para hindi ka maka-acquire sa HIV o kon sa human immunodeficiency virus bumbotsyam. So ini free na ini siya subong nga ginapanagtag sa bahin sa Department of Health kag FPOP. Hindi kalima ang pag-establish or swiftly establish sa HIV care clinic kaysa subong ang ara sa atin is ang social hygiene clinic. Isa pa lang ini siya ka screening facility. So dira kung may mga nag-positibo dire bumbotsyam sa HIV, gina-refer ini sa Iloilo City Health Office sa mga treatment hub. Ang treatment hub naton diri sa siyudad sa Iloilo, 5 kabilog, duwa diri ang pribado nga ospital, ang St. Paul's Hospital, Medical City, kag duwa man diri ang government hospital which is ang WVMC or Western Visayas Medical Center, kag ang West Visayas State University Medical Center, kag ang FPOP diri bumbotsyam. Kabahin bala ibabati naton ang nanging pahayag ni Dr. Maria Odeta Villaruel, ang Medical Officer for sa Iloilo City Health Office. Because of the statement from the DOH that there is 500% increase in HIV cases all over the country. For Iloilo City, we have a total already of 1,694 cases from 1988, which is our first case, then up to the first quarter of 2025. So these data are all from all laboratories and hospitals of Iloilo City who are offering HIV testing. So for the HIV AIDS group in Iloilo City from 2020 to first quarter of 2025, the 25 to 34 age group has 361 cases, followed by the 15 to 24 age group with 267 cases, then the 35 to 49 age group with 148 cases.
And mostly affected are males with 771 cases and females 39 cases. For HIV cases by mode of transmission, data shows that sexual contact has consistently been the leading mode of HIV transmission. And this includes 434 cases from male to male sex, 218 from males having sex with males and females, and 139 cases from male to female sex. So all this data from the all over the city laboratories and hospitals are presented to the mayor last week, and he a recommendation, and he approved the recommendation. First is to intensify advocacy and education lectures in the community, including schools and barangays, specifically targeting the young K populations. Actually, the mayor told me that I have to meet the 4 sectors that usually involved in the rise of HIV cases, the DepEd, especially the 15 to 24 age group, the SK, I already met with Ma'am Jelma, the LGBT affairs, and as well as the BPOs. I already gave my lecture on the BPOs last week. Another recommendation is to intensify HIV testing through the mobile voluntary counseling and testing. Actually, the social hygiene, we're offering the HIV testing, dira lang sa clinic. But if there are barangays, offices, kung sino man mag-request sa amon for the lecture as well as the HIV testing, ginakatuan din namon. Another recommendation is to reopen the Sundown Clinic of Iloilo City, making the STI HIV services more accessible to clients. This Sundown Clinic was already launched last 2016, funded by the DOH for 2 years lang, kay wala siya mag-go on, kay wala na siya budget. So until 2018 lang. This Sundown Clinic operates from 5 p.m. to 11 p.m. at night, to making STI HIV services more accessible to those working 8 to 5 na hindi sila ka-access sa 8 to 5 na schedule. Especially our mga MSM, mga working, mga young populations, professionals na kung isa na uya sila magkadto sa hygiene nga adlaw. So mas gusto nila nga sa gabi. Other recommendation is to promote the use of PrEP. This is the pre-exposure prophylaxis for HIV. So this is an ARV, antiretroviral therapy man siya. Ginangatake sa isa ka person, usually dapat sexually active din siya. Pag dapat negative siya for HIV para makatake ka sang sini nga PrEP. So this is free from DOH. I think ang FPOP nag-offer na sini. So kung may patients kami isang last time, gina-refer namon for PrEP sa FPOP. But now, we're offering this, i-promote namon ang PrEP. And other recommendation is to swiftly establish a primary HIV care clinic. The social hygiene clinic is a screening facility pa lang, hindi pa kita treatment hub. So, ga-refer kami sa among clients sa, I think we have 2 private hospitals, the St. Paul's and the Medical City, and 2 government hospitals, the Western Visayas Medical Center and the West Visayas State University Medical Center, ang binito sa una, and the FPOP. So sila ng 5 centers na nag-offer ARV. Sila ang treatment hub. So ang social hygiene, nag-okay naman kay Mayor, sooner mahimo na kita nga treatment facility. Maria Odeta Villaruel, ang medical officer for sa Iloilo City Health Office. All right. Pumutsam, idugang na lang naton bangod sa ginpatigayon man nga sesyon subong nga adlaw sa Iloilo City Council. Ginarekomendar diri sang ang panlusod nga ideklara diri nga persona non grata ining vlogger bala pumutsam nga si Yulin Castro o kon mas kilala nga Yobab. Kag iniginhimo ni Mr. PJ Aranyador, ang consultant sa Iloilo's UNESCO Creative City for Gastronomy and Culture and Design nga pangod man dito sa naging viral niya nga pag food review sa coffee break bala pambotsam nga kuno malasay or ang term niya pa is matapang or matapang bala pambotsam. So ini ginaduso pa lang man sa City Council sa sangudi ang panlusod apang kindefer ini or wala ini or later na lang bala i-approve pa man ni or to discuss pa man ini bungod wala man sang endorsement slip.
So hindi mahirap silingon nga persona non grata is unacceptable or unwelcome lang diri siya sa bahin man sang syudad sang Iloilo, Bombo Cham. All right. So although nga ti last time to no nagpagwa ni siya sa statement nga nagapangayo sa nga pasaylo kay do hindi kuno amo to ang luyag yang nga mensahe nga ipalabot pero ti Hindi malupag. ulihin ang paghinulsol no? Pero mas mayo kung tani nga kung hindi man siya madeklarar nga persona non grata ti marealisarya ba lang ibutang yaman sa lugar hambalo niya abing ati there's always room for improvement or kung ano man dira pero hindi nga deliberate nga hambalo niya yung amo sina daw why man nagakaangay kag mo na ang syudad sang Iloilo di ba laging kilala kita yang City of Gastronomy. City of Gastronomy. City of Gastronomy, no? Known for foods, Hindi man mayo nga may mga kasubong sina nga hambalo niya yang ang matabang ano na gani sa Ilonggo. Lasay, Bombo Cham. Lasay. Wala sabor. Way sabor. Kung ang kilala ko pa gani, sandig sa iya sining research, kung ang isa ka tawo kuno obese, may ara sa ang obesity makapikto man sa panabor. Sang isa ka tawo nga nagasufrer sinang obesity abi. No? Anyway, depende no sa aton sining mga kabombo pero sa sunod dapat mangin careful man hindi lang pinagusto kay kumo damo imo followers may kinamatarong ka na nga magpinagusto sa kung ano man dang inapangbuyan mo nga mga tinaga bombo pao. Amo na ganing ginambal bala Bombo Cham nga okay lang man kumbaga critic bala may ginambal ka nga negative pero ginatagan mo bala go-offer ka sa solusyon bala Bombo Cham hindi nga puro mulay lang okay lang man din sa mga Ilonggo kuno Bombo Cham nga balon nga amo na to subject for mga improvement there's always room for improvement pero ang mas importante nga ang kind words bala or ang choice of words bala Bombo Cham ang ginagamit. All right, sige. So man ang mga nadulong mantikon man naton diri nga balita. Ini si Bombo Pauline din Gigi Villora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Villora sa imo siniiyang follow-up report. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Hiwaton man subong sining hapon ang isa iya ka hublag protesta sang nagkalain-lain sining grupo diri sa bahin sang syudad sang Iloilo may kantanan sa ila sini iyang panawagan no nga mag-proceed na ang impeachment trial batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte kag nagakadapat kuno nga wala na ini iya sang delay. No, ang movement ginatawag sini nga the movement against tyranny. Panay sa aton sining makuturan ti ining movement against tyranny panay ang ila sini nga ginatutukan sila dire ang pagpanawagan sa pagsalida na sa impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte. May kantanan sa sining 612.5 million pesos nga confidential intelligence fund nga issue batok karon sa Vice Presidente. May mga issue man nga bribery, no, financial misconduct, kag unexplained wealth, no. Sa paghatag sa aton sang dugang siniiyang nga mga impormasyon, we have on the line si Mr. Elmer Foro. Sir Elmer, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto, maayong hapon gid. Mayong untugin sa imo Bombo Cham, no? Bayong hapon na gali, no? Kag sa tanan nga tagpalamati sa bubuhay na sa Udto sa Iloilo, mayong untugin sa tanan nga tagpalamati. Magluwasan na mensyonar naton nga mga focus sang movement against tyranny panay. Ano pa gid ang ginapanawagan kag tinutuyo sang inyo siniiyang grupo sa pagpanawagan nga mag-proceed na ang impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte? Actually, ang movement against tyranny gintukod ini national sa nationwide na
para pasabton no ang mga may mga kasalanan sa pumuluyo, especially ang mga dalagpuan ngayaran sa posisyon. Actually ginto ko din sa panahon ni President Duterte, actually sa pag-una nga pungko kung sa panahon nga gahanap magpungko si BBM gintukod man ini bangod ang movement against tyranny ang pinakamandato sa siniya mo ang proteksyonan ng interes ng pumuluyo against sa mga tyrants nga luyag pangibabaw no ang pagpalagyo sa hustisya batok sa kasalanan sini sa pumuluyo. Ini ang rason kung nga ang movement against tyranny ang isa sa nagapanguna subong upod sa bagong alyansa makabayan sa pagpanawagan nga dayuno na ang impeachment kay Vice President Sara Duterte Bukotsa. Alright, with this development karon Sir Elmer nga may gindesisyonan kay gimbutuhan sa majority sa mga senador nga i-remand or ibalik ang articles of impeachment dito iya sa may House of Representative. Ginatawag man sin nila nga wala iya ginapatay ang impeachment trial but ginapa-review lamang sa mga mismo desisyon man sini. Anong pananawan sa inyo sini nga grupo karon? Actually, dismayado kita no sa nanging desisyon sa Senado regarding sa remand no sa impeachment trial. Kagin balik pa ini sa lower house bangod sa tuod lang tapos na yang papel sa lower house kag dapat iya mag-akto na no ang aton Senado para tukuro na ang impeachment court no kag sila ang magatindog nga judges samtang magatindog nga prosecutor ang mga aton mga sa lower house no mga sa House of the Representative no kagani siling naton ang ini although gambal nagadepensa ang Senado nga hindi man kuno mapatay ang impeachment trial but then siling naton isa ini ka ang tanaw gani sa mga legal luminaries naton isa ini ka unconstitutional nga move sa bahin sa Senado bangod why tani sing iban nga option ang Senado kundi ang tukuron ang impeachment court no kung mapamatudan nga kulang gid man ang ebidensya sa House of the Representative o kung sa lower house desisyonan sa korte na nga tukuron sa mga senador naton pagi sa impeachment court bumotsam no sining naton gani ang ginimo nila is actually an act of delaying tactics kaga para sa maniobra man sang gusto nila proteksyonan nga yara subong especially particularly si Vice President Sara Duterte. Sa sining movement against tyranny sanday sinodre ang mga kaupdanan sa inyo sining grupo Sir Elmer? Actually, ari diri no, kung diri particular diri sa Panay no, ari diri ang mga retired academies naton kaga member mismo sa academies naton ang mga professors no sa University of the Philippines. Ari man diri nagaupod sa aton ang kasimbahanan no sa pagpanguna mismo sa Haro Archdiocesan Social Action Center ni Monsignor Militon Oso kagiban pa nga kasimbahanan sa mga protestante sa idalom sang promotion of church people's rights na kag ang aton nga mga nagkalain-lain nga grupo no hindi lang sa bahin sang bayan ari man diri nagaupod sa aton ang Akbayan ang iban pa partido ng manggagawa no kag Partido Liberal no o na mamamayang liberal sa idalom ni Laila de Lima ari man nagaupod sa aton kag syempre ang basic sectors naton no, ang mga mangunguma naton mamumugon mga urban poor naton ang mga estudyante naton na Bumbotsak. Okay, so ma-start ang inyong sining show of protest later on mga anong oras kani Sir Elmer kag subong man ang pagpangagda mo naman sa aton man sining mga kabumbo. Actually, Bumbotsak magasugod karon alas 2 no mag-umpisa kami assemble diri sa may tubangan sa West Visayas State University kag kung mag-alabutan na ang tanang nga ginaulat namon magamarcha kami towards sa provincial capital para maghiwat sa programa para ipanawagan nga dapat dayonon na kag hindi na pag-delay sa Senado ang pagtukod sa impeachment court para mapamatudan naton ang kamatuoran kag ang hustisya Bumbotsak no kag let the court decide kag kinahanglan man siguro ang aktibo nga partisipasyon no sa pumuluyo naton bangod sang matuod lang ang ini nga mga instances o kung ini nga mga kahiwatan sa tupaman halin pa sa kay former President Ferdinand Marcos kay ERA no may dako nga papel ang pumuluyo para patigayonon ang kamaturan kag hustisya Bumbotsak. All right. Thank you so much Sir Elmer sa imo man sining information nga ginshare diri sa Bombo Radio sa Luwat Maayong hapon.
Mayong hapon gid Bombochan kag more power gid sa inyo istasyon kag salamat gid. There you have it, si Mr. Elmer Foro, isa sa mga conveners ng movement against tyranny Panay. Magaiwat sila karon sa hublag protesta alas 2, tubtub alas 6 sa Kasisidmon. So ang assembly area or dito sila mag-assemble sa bahin karon iya sa West Visayas State University, no, sa may distrito sa Lapas. Kag magamarcha ini sila padulong karon sa may provincial capital. 26 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Si Mayor Jerry Treñas nagpagwa sa isa iya ka executive order nga bugos or himo sang isa iya ka task force. Ini nga task force ang pagkatawag task force sa MPAX ang magatutok ini karon banwa sa matamat nga pagdamo sang kaso sang MPAX diri sa syudad sang Iloilo. O kag another thing is that nga mayara naman sang gin-issuean sang cease and desist order ang alkalde pagod man nga may mga proyekto diri under sa Department of Public Works and Highways. Sa aton sini makabumbo nga laking sa mga nagakaigo sini nga permit sa dinini nga proyekto kag anong nagabugos diri sa task force sa MPAX. Standby kay i-check naton ina sa aton sini pa niya nga pagpangalagad. Kaupod man naton karon ang spokesperson ni Mayor Jerry Treñas, si Joy Fasinal or Joy Fantilaga Gurzal. Sa aton man sini nga pagpangalagad agud nga maghatag sa aton sang dugang nga mga informasyon na tuhoy karon sa sining mga ginpagwaman sang alkalde sa syudad sang Iloilo nga mga balita mga biyan kag pagsulundan. 28 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon na tutok mga modri sa aton sini karon nga pagpangalagad ang sitwasyon dito sa may barangay Kabasi sa may banwa sang Gimbal Iloilo nga kon sa diente ginatos ang mga nag-evacuate to kag ang una sini nga epekto magluwas sa mabaho kag masakit or mainit iya sa panimawaan. Ang epekto sini nagresulta iya sa pagpalanghabok sang mata sa pila ka mga residente dito banwa. Standby, no? Check tanay sa aton sining linya live via Messenger si Joy Fantilaga Gurzal, as spokesperson ni Mayor Jerry Treñas. Ma'am Joy, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Bombo Cham, good afternoon ka. Good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Sa pagsaka sang kaso sang monkeypox or MPOX, si Mayor Jerry Treñas nagpagwa sa executive order nga nagatuga sang isa iya ka task force. May we know kung ano ang kanday sino magabugos sa sining task force kag anong mga function pagidugang sini nila, Miss Joy? No, kahapon ginpagwa sang aton sining alkalde ang executive order 047 nga naga-create sang aton nga task force or Iloilo City Monkeypox Task Force nga ginabugosan ini sang 13 no ka mga departments may ara ang kada departamento or ang kada member sini ang may nagkalain-lain nga mga duties and responsibilities no kay as you mentioned no nga amat-amat siya nga nagasaka although nga we are still on top of the situation ng aton sining City Health Office ang nakatutok diri kag nakatutok ang aton sining alkalde but kahapon ginpirmahan niya ang ining executive order ang pag-create sang task force impacts para nga mas matutukan pagid nato no kag in kaso nga magsaka pagid ang cases no sang impacts madasig naton nga ma-resolve. So ang chairman sang sining task force of course ang aton sining alkalde si Mayor Jerry Treñas
ang Vice Chairperson sini ang aton sini nga City Health Officer si Dr. Mary Ann Polly Diaz, no. Ang mga members sini amo ang aton sining ICSU or ang Iloilo City Health Office Epidemiology and Surveillance Unit, ang aton nga City Health Emergency Management Bureau, ang aton nga USWAG Molecular Laboratory. By the way, ang aton nga USWAG Molecular Laboratory asulat kita sa RITM sang nagligad nga semana nga kon pwede mapadalaan kita sa mga kits bala para nga kita na lang diri mismo sa aton nga USWAG Molecular Laboratory kita mismo maka tests, no, kag madasig nga makapagwa sang result. Kag na-mention man gani ni Mayor sang nagligad nga ang iban nga mga municipalities and cities pwede man naton ma-facilitate, no, para nga madasig nga makapagwa kita sang result sang mga kung may mga ginasuspetsohan nga may impacts nga case. Also, member man din ang aton nga Public Information Office para nga dasig ang information dissemination, ang aton nga General Services Office, ang city engineers, ang liga naton, kag ang legal sang ang alkalde para nga ang mga policies bala aligned kita iya sa national law kag definitely kinahanglan man naton nga i-respect ang human rights, no. So amo ni siya ang mga task force nga nabugos sang aton sining task force impacts Bombo Cham. All right, Ma'am Joy, saan naton gina-expect ang reply from the RITM nga mag-approve ga diri na lang sa city or locally diri na lang kita mapatigayon man sa pag-test sa sining mga suspected case ang MPOX? Last week pag impadala ko lang right after this interview kon may reply na ang RITM sa aton sining request kay ako ginabulig not only for the Iloilo City but of course sa ibang pagidbala nga mga banwa kag syudad diri sa Isla Sampanay. Kay open man ang aton sining nga syudad para nga mag-accommodate sa mga nga matest if in case nga may mga ginasuspetsyohan nga kaso sa MPOX. Need pa bala naton nga i-activate liwat ang mga isolation facilities naton, Miss Joy? Well, isa na siya sa mga naistoryahan man Bombo Cham, no. Anyway, ti ara malang na da pero sa subong hindi pa man gid naton kinahanglan kay ti manageable pa man subong ang sitwasyon, no. Ang cases of impacts is very manageable pa as of the moment and we are on top of the situation. All right. Next, may ara man sang ginpagwa nga cease and desist order si Mayor Jerry Treñas sa pila ka mga particular sining ongoing projects sang Department of Public Works and Highways. Anong mga kulang sinor mga lacking sining mga documents particularly nga nagresulta sa cease and desist order, Miss Joy? Yeah, kay ang aton nga City Engineers Office nakalibot ni sila sa mga diri sa palibot sa syudad sa mga pag-inspect sa mga ongoing projects, no. Kaya isa sa mga napatigayon na nila sa inspection ang project dira sa may Istma sa Molo kag Barangay Taal sa distrito sang Molo. Nakita nga ang ina nga ongoing project wala sang excavation permit, wala sang mayor's permit, wala sang barangay permit, kag wala sang maging pasar nga ordinansa para sa road closure. So, ang ini nga mga lacking documents is very important, no? Kay nag-violate sila sa Department Order number 110 nga mismo ang nag-issue sini ang ilaman sini nga departamento, ang Department of Public Works and Highways. So gin-draft ang ini nga order, ang cease and desist order pirmado sang aton sini nga alkalde. Subong nga adlaw ginpapermahan or ginpa-receive mga 9:40 AM kay nasangagan pa-receive dito sa opisina sa regional director, no, sa DPWH kay directors ni Boy Oropel, kag naka-address man ni sa secretary sang DPWH kay
Secretary Manuel Bunuan kag naka-kind attention sa kay RD Oropel kag ARD Alfruto regarding diri sa pagpatuman sang cease and desist order because sang na-mention naton nga mga lacking permits. But moving forward, para nga correct bala kag hindi na masulit ang ini nga mga sitwasyon. Ang aton nga City Engineer's Office nagmo sang ilang initiative nga magpatigayon sang meeting, no? Kumbaga technical ano to siya tawag, technical meeting with TTMO, with the concerned department para nga technical conference meeting. Technical conference meeting, the concerned agency, ang city, ang Iloilo City District Engineering Office, ang aton nga Traffic and Transportation Management, kay nagakakulaan kita no sa traffic flow bala TY coordination. May ongoing nga project, although nga ginag-stress na sa alkalde naton nga hindi kita ya anti-improvement or nga ang mga project malaki para man sa mga pumuluyo naton para na sa syudad, pero ang problema kay may project nagakaapektuhan ang flow ng traffic bangod nga hindi siya well coordinated diri sa aton, especially sa Traffic and Transportation Management Office. So sa Friday 10 a.m. diri sa City Hall magapatigayon sang technical conference meeting para maistoryahan ina siya kag para hindi na masulit ang kasubong sining sitwasyon, Bombacham. Until such time nga kung ano man ang madesisyonan sa technical conference meeting, untat kidya ang construction anay Miss Joy. Yes, oo. Kay issue na kita kahapon. Una ang established order from the City Engineer's Office kag subong adlaw ginpapirmahan or ginpa-receive na dito sa Regional Director sa DPWH ang cease and desist order assigned by our Mayor Jerry Treñas. Alright, sige. Thank you so much, Ma'am Joy, sa imong sining tiyempo kag mga informasyon man nga ginhatag diri sa Bombo Radio. Saluat, good afternoon. Thank you, Ged. Bombacham, kag maayong hapon man sa ating mga pumluyo diri sa syudad ng Iloilo. Deriwavit si Ma'am Joy Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Jerry Treñas, para nga masigurado nga mas madali pagid nga matungdan ang kagamatap na ang paglapta sa monkeypox or mpox sinagpagwa ang alkalde sa isa ka executive order. Kagin pasigurado man sa city government nga ang city government is on top of the situation kag manageable pa sa karon ang kaso sa mpox diri sa syudad sa Iloilo. Kag ining panibago naman nga pauntat sa ongoing project, no? Ang ongoing project is under Iloilo City District Engineering Office. Ugaling kiti sa gin-inspect sa Iloilo City Engineers Office. Lacking sila sa mga permits. Nagakaigo sila nga permits kag way pa iya ma-coordinate sa bahin karon sa Traffic Management Office ang ginpatigayon sila nga pag cordon man sa area kay iti may ongoing construction mo. But para nga hindi man kuno iya magwa nga daw nagapamalabag ang alkalde, of which amuning tinutuyo ni Mayor Jerry Treñas, kaya hindi man siya kontra sa development mo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, yang tinutuyo man lang sa city government is that nga mangin orderly, no? Sa aton sini mga kabumbo, lakip na sa kun mayara sa mga excavation dira kag may mga pagbutang sa mga pagsarado abi or temporary road closure o kung ano man nga mga sahi sa mga lihok dira nga dapat man kuntani i-coordinate sa city government mayara sang technical conference sa meeting buwas ngadlaw, no? Sa aton sini mga kabombo, ara ang City Engineers Office, invited man kuno ang Iloilo City District Engineering Office kag iban pa nga mga concerned agencies agod nga gilayon ini nga ma-address ang nasambitan karon iya nga hindi man gin problema daw kasubong man lang sini banwa nga ti pagsunod lang sa mga pagsulundan man bala
No, sa aton sini nga mga kabombo sa bahin naman sa Iloilo City District Engineering Office titingwaan man naton nga malabot ang ila sini nga linya kag mamangkot magkitay kun nga amo ni karon ang nakita diri sa Iloilo City Engineers Office nga wala iya sa mga excavation permit, nga wala sa mga mayor's permit kag mga nagakaigo sini nga road closure ordinance sa ongoing project dira sa may distrito sang Molo. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa pagbalik nato na banwa dugang pagid sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad ang DepEd Region 6 nagpanawagan sa mga estudyante nga maghalong gid sa MPAX. Balikan tani mga impormasyon kag balita diri man sa aton sini nga palatuntunan pagkatapos kilamang sang pila ka importante nga mga panumdom. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Maglas 9 sa aga. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon kung magtuon ikaw siguraduhang anay nga 5 minutos na nakaligad sa takna sining ilaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombuhan ay sa udto sa gihapon ko ni Bombo Chama Blanco Hover. Check na naman this time ang balita ni Bombo Jomar Villa na may kantanan sa panawagan sang DepEd sa mga estudyante. Natuhoy karon sa sining balatian nga MPAX sa pagbukas sa klase. Sa aton sining mga kulturan, formal nga magabukas ang klase by June 16, 2025 sa Lunes na inang adlaw. Pero may mga pila naman iya ka mga bulutuan diri sa palibot sa syudad sa Iloilo nga nagbukas naman gani isang ila sining nga klase temprano pa. Check ta bala si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpagwa sang memorandum ang Department of Education Region 6 tuhoy sa pagpasiguro sang ikayong lawas sa mga kabataan sa tiod nga magbalik nini sila sa eskwelahan sa masunod sining semana. Bubutsam sa interview sang Bombo Radio kay Hernani Escuela Jr. ang spokesperson sa Department of Education Region 6 ginpahayag sining nga nagkadapat nasa address sa memorandum nga mag-provide ang tagsa ka eskwelahan sang sanitary assistance sa diin. Dapat may mga nagakaigo kag ready ng mga medical assistance pananglitan nga may maglain sang
pamatsyag kag ilabi na gid sini may proper coordination sa tagsa ka mga local government unit, no? Kay isa din sa gidalantaw pananglitan nga mag trangkaso, so nagkadapat nga ipa-check up gilayon ang estudyante, especially nati kung makitaan, no, sang sintomas sang monkeypox o kon impax, no, pero sunod diri kay Mr. Escolyar nga hindi lamang impax ang dapat sining bantayan kundi kay man sining sintomas sang dengue, no, kay ti balanta maulanon ang subong ang panahon, nagaduging naman ang mga lamok kangay sini sa mga leptospirosis, no, pananglitan nga mag usong, no, sa baha ang mga kabataan kag makakuha karon sang balitian. So in short, sa natungdan nagkadapat nga may ara sang ready na, no, nga mga bulong ang mga eskwelahan mananglitan nga may mga kinanglan nga tagaan sang first aid ang mga estudyante kag antes ini sila dalon sa nagakaigo sining hospital o kon health center agod nga mahibaluan ang ila sining status sa ikayong lawas. Bumbutsam magluwas sina may mga may mga ginahimo man nga monitoring ang Department of Education Region 6 kun nagasunod, no, ang tagsa ka mga eskwelahan sa sining nasambit sini karon yang memorandum kay ti inadlaw na lang ang ginahulat agod nga magabalik naman sa eskwelahan ang mga estudyante. May mga team sa natungdan nga magalibot kag naga-inspect sa mga eskwelahan, magluwas sina ti ginalantaman kung kamusta ang ila sining preparasyon kangay sa sining ginapatigayon sini karon nga brigada eskwela sa kantanan karon sa pagbukas na sang klase. Bumbutsam in terms man sa pagpaninlo sa palibot nga kadapat man isa man sa ginapakomply sa tagsa ka mga eskwelahan antes ang pagbukas sang klase. Aribla nang kabahin sang pahayag ni Hernan Escolar Jr. sang may interview sa Bombo Radio. The school must provide no necessary intervention sa sinang learner. For example, pwede anay siya no for the meantime kung gina-advise sa sang doctor nga hindi siya pwede makabalik sa eskwelahan because ngati tama ka risky para sa sinang bata, then with the coordination sa the teacher kag sang parents pwede nga mag-shift anay bata no sa alternative delivery mode. So pwede ina siya nga ma-avail sa aton nga mga learner as long as it is necessary no nga mapadayon ang iya sini nga pagtuon and at the same time maka-recuperate siya no sa iya sini nga masakit. And if ever nga ang aton sini nga mga local health authorities kaangay sang local city health office, municipal health office, magahimo no sang campaign against diseases no like dengue, leptospirosis, and currently no ang threat sa mpox no sa aton siling society, then the schools are open no for such activity. But silingon ma-coordinate lang no ang aton siling mga health authorities sa division office or sa school head, agod sinino nga maka-schedule sila sa paghiwat sinino sang kampanya against this type of diseases. And as a proactive measure man, may mga facilities kita no sa aton sining school kaangay sini sang mga hand washing station, kag from time to time gina-remind no ang kabataan on how to maintain hygiene sa ila sining mga kaugalingon. This is a way no sang Department of Education nga ma-ensure no nga maging safe ang aton sini nga mga kabataan. So paano ta sir masiguro nga sunod din sa mga tagsak at eskwelahan may mga inspection kita nga himuon before mag-start ang klase para masiguro nga gina-implement kidi na? Kabahin no sang aton sini nga eskwela currently no nga ginahiwat this week is also the monitoring and evaluation on how this activity no is being implemented across all of our schools no diri sa may Region 6. So nagalibot ang team naton alin sa division baka to diri sa region sa nagkalain-lain sining eskwelahan to check no the compliance ng aton sining mga eskwelahan. Kung makita no sa aton sining nga guidelines on this monitoring sa aton sining Oplan Balik o on Brigada Eskwela is ang mayara bala sa nagakaigo sining facilities ang aton sining eskwelahan, ready bala ang aton sining eskwelahan, nakabutang man diri is mayara bala
sang maintenance and on cleanliness sang aton sining mga eskwelahan. And subong man, this is also our way no nga masiguro man naton nga may mga signages kita dara nga nagapakita no sang on ways to prevent diseases. May mga IECs kita nga naka-post sa nagkalain-lain sini kag sa mga public areas naton and other means no nga ma-ensure naton ang safety sang aton sini nga mga kabataan. So currently nagalibot ang aton team to check the implementation no sang aton sini nga brigada eskwela. Sir, na-notice naton sa mga eskwelahan ubisa nga doon naghalog-halog kita sa pandemic, do ay na ginasunod ang hand washing, no, kag ang mga mga physical and social distancing, may mga alcohol nga gina-provide. So bali i-implement naton liwat ina sa mga eskwelahan? Hindi man, may guidelines kita nga ginasunod no coming from upper local health authorities kangay sa mga physical distancing that was way back during the COVID-19 pandemic. So ang aton sini nga schools hindi makita no sa regional level, hindi kita set gid no sang one size fits all solution kay it will depend upon sa aton sini nga mga local health authorities kag sa aton sini nga mga division offices and schools. So what they can do is that kung ano sinino ang mga prevailing sini nga guidelines coming from our local government units, amo nang ginasunod sa aton sini nga mga eskwelahan. Kiti sir, for example, sa isa ka area mayara some scares ang isa sinig emerging disease, but in the other divisions naton or other school or other municipality wala ya. So hindi man pwede nga hambalo natin sundon Manila ina siya. But ways to prevent is that during this month no kati given the fact June is wet season, kag damo sang case nato no na mga dengue, leptospirosis. So ang aton sini nga mga school personnel, ang aton sini nga mga teachers, they will remind no ang aton sini nga mga kabataan on ways to prevent this. So kung for example ang ways to prevent this sang dengue is to wear long clothes no agud si malikawan nga makadat sang lamok, then they will remind our learners as to that. Kung may yara naman sang guidelines from LGU nga magamit sang alcohol because of an emerging disease, then sundon man nila siya sa aton sini nga mga eskwelahan. We are reliant no sa aton sini nga DOH kiti kag sumuman local health authorities kiti we know Sir Jomar no, they are the ones in authority. Nabatian si Hernan Escolar Jr. ang spokesperson sang Department of Education Region 6 sa Bombotamti. Mga angay sini no, dapat sa mga estudyante likawan nila no ang magkatrangkaso kung magsakit yang ila sini nga ulo Bombotam. Ti balanta masubong may impacts ti isama na sa sintomas dan sang impacts ti basi kon magtulotang kaso kada karon magkag nabasa sa talithi. No, kapag basi masuspitsahan na impacts no, so mas mayong hindi kita no mabasa sang ulan, temo nang panugyan nga pabalunan sang payong o kun ringkot ang kabataan. Bombotsam kag lakip man ang isa man sa gidalantaw sang aton sa dayang gobyerno amo ang prone no sa balatian ining mga elementary students kangay sang sining impacts ti balanta mandaan ang impacts makuha mo ni kon pagi sa skin to skin mo. No, kag at the same time uyat ka to sa ginuyatan man to sang individual nga infect no kon mayara ya sang impacts abi Bombotsam so mahimo ina siya nga mag-transmit ti balanta especially mga elementary students no, uso ang lumanay ballpen, lumanay lapis kag at the same time ti abonay kun maguluhampang dikit malikawan nga naga-uyatay da sang kamot Bombotsam sa aton sini nga mga kabombo. Pero tikon way man lang ya sang sintomas sang impact, so okay man na siguro no? At least nga makablubanding man ang mga estudyante kag mo na gani dapat sa mga manunudlo monitoron gid nila ang estudyante once kung may ara sang sintomas sang kun ano man sila gabaltian kag gilayon ini siya nga i-report no kag i-monitor Bombotsam agod nga ma-address once kung may ara gid man sila sa ginasuprer nga balatian sa palaboton sini sa pagbukas ng klase. Bombotsam. Ti bag-amo sini Bombo Jomar sa nasiling na gani naton ang trangkaso or hilanat isa sa mga simptomas sang mpox, pero ang tiyempo karon naton
amuning isa sa mga mga delikado sini nga panyimpo kay ngaman maghalin ka sa inyo balay, gabutlak pa siya ring adlaw, pero pag abot nimo sa imo sining nga destinasyon, nagagom-goom or nagaulan na dito. So, either way, amo man na, halin ka sa inyo sining eskwelahan, nami pa tsimpo, pagpapuli mo, gulpiada lang, nagbubo sini ang ulan. So, isa man ina sa dapat gidiyang halungan sang aton sini mga ginikanan kay ang impacts isa man sa mga ginatutukan sumong sang aton sini nga gobyerno mo. Naghimo na gani isang nagdiyo na gani isang isa iya ka task force impacts ang city government, no? Para gid nga mas labi pa gid ang pagtutok diri sa nasambitan sining balatian. So, ano ganito ang hambal ni Sir Nani, nalipat ako sa medical state. Ano ganito mo, Jomara? Mali na? May arasang sanitary assistance. Sanitary assistance. So sa sanitary assistance, ano ma-provide ang tagsa ka eskwelahan sang siguro disinfectant just like alcohol abe? Yes. Actually, na-mention, sini may nurse, no? Pero kung wise ang nurse, mayara sila nga gintap nga in charge sa health la. Na mo ni siya ang magpangunagin once kung, for example, makita na bisang hilanat, anong obrahon, ano ang mga nagkakigo, sini nga lihok abi, no? Ti ano, pabalikon sa eskwelahan. Ang isa sinada, once kung ma-monitor, especially kung may ara isang sintomas ang impacts, so ano nila, no, i-suggest nila nga hindi lang anay pagpabalikon sa eskwelahan. Kag i-trace ti kung anong ginaobra kung may nag-positive o kung may makita na bisa si tumasang impacts, no. So kung ano ang nagakigo sina, may mga contact tracing sinada, no, nga pagahimuon. So may mga in charge, no, sa tagsa ka eskwelahan nga mo na siya ang itap, no, sang Department of Education nga magpangunagid, no, sa pag-assess, no, sang isa ya ka individual once kun may ara karon sang sintomas sa kun ano man sini impacts man, dengue man, o kun leptospirosis, basta ko tuglulan do damo gid sa mga sakit subong gatuluhaw. Wild na kung pagatawgon na, Bombo Jomar? Wild. W is for waterborne diseases. Ang ay influenza or mga hilana through trangkaso, ang L leptospirosis, ang D dengue, tidugang po nila sumong ang mpox, wild mpox. Doon mo sinangwa niya, Jobs? Kaya mo gani, kung halos pa lang likawan na lang ang magtrangkaso, bumbutsam, ti kalabanan sina, basta kung basa kak ulan, pag-abot sa balay, ligo gid. No, kay kalabanan, subos mo estudyante, pag-abot sa balay, hampang mo. Bumbutsam, ti mas mayong kay once kun makalikaw kita sa trangkaso, na makalikaw man kita sang suspitsay basi kun ubo-ubo kalda karo kag basi suspitsahan ka ng may impacts bla. Bumutsa init la dak no emotioning lawas. Di natural man lang na ngadaan Bombo Jomar, basta may infection ka, mataas gid ang imo sining temperatura, no? Pero mas nagakadapat sini iya mo na ganing ang target, ang tinutuyo nga likawan ang paglain sa matsyag or paghilanat, kay tiya mo ning ginaumpisahan sang possible nga isa man sa mga mambal naton ti simptomas ang impacts, but may iban man niya nga hindi man lang niya basta-basta nga kung gihilanat ka may impacts ka na dayon. Ipaydalo man sa nagakigo sini karon nga mga tests, no? Sa aton sini mga kabumbo kag mo ganito ang bal kag gina ni Ma'am Joy Fantilaga Gorsal, sila nga nagsulat na sila sa ang city government, nagsulat sa RITM nga kung pwede panugutan sila nga diri na makandak sang testing sa mga suspected nga infected sang mpox. So amo na no, ang isa sa mga panugyan nga tikon pano ang motambal sang DepEd hindi lang yung impacts, no, ang bantayan kundi mga nagkalain-lain man sining balatian nga atuga karon, no, sa sining tiyempo. Gin
i-mention tato kay Sir Danny kung anong reaksyon niya kay ang Department of Health sa bahin man karon sa mga eskwelahan kag mga workplaces bla kay matanyag kuno sila sa sang affordable sining kondom. Bumbutsam galing way pa ko sang way pa sang statement ang Region 6 tuhoy sa Mosina. No, kay ti isa man na sige namatayan mo, hindi lang mpox, hindi lang dengue, hindi lang leptos. No, amo man ang isa sa ginabantayan nga ti mahimo nga maglaptaman kun hindi ini galayon nga matagaan sa Itulupangot. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Ang paghalong isa sa prevention kag ti syempre isa man idaraiya banwa sa babakod sini nga prevention, no? Ang paghatag sa nga kigo sini nga tulupangod sa resistensya, no, or immune system sa inyo sini mga kabataan. No? Kay ti kalabanan sini nga daan nga mga kabataan subong daw may allergy, no? Hindi man literal sini nga naga-allergy gid sa utan, sa mga nutritious food bla. Masabi sini iya na buryo sila sa mga fast food, no? Kag subong man mga junk foods. So isa man sina siguro sa paghatag sa kigo nga pagtamod ang pagpabakod sa immune system sa aton mga kabataan pinagi sa pag-encourage sa ila sa pagkaon sa mga utanon. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban sinimanusin public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isibamot siya Blanco Vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sang mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 8 to 14, 2025. Ang inyo paborito nga oldie goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agod nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country.
Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo naga-enjoy sa inyong nga panyapon, ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day Edison. Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Makakinot ka pa sa enerhiya.
Nga Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon, Gid, sa inyo tanan mga kabombo. Hello, good afternoon, Gid, sa inyo. This is Tita Regine. Nagapanambali kita para sa kahapon lamang program. Kumusta ka mo da? Buwas pa ang holiday, ha? Basi kung may long weekday. Anyway, it's just the 11th of June, 2025. Buwas pa yung holiday, Independence Day. So today, work gihapon, and then sa may mga klase pa, then, klase pa sa gihapon. Kag kita, ari kita diri. Sa pagdulong sa inyo, sa mga kasaysayan, nga ginpadala sa aton nga mga maukod nga mga tagpadala sa mga sulat. Also, because ang iban dira remain nga mga letter or mga listeners lang na gusto ta nga i-level up man kamo. So, be a letter sender also. Diri sa kahapon lamang program, send us your stories. I-share man diri sa amon ang mga nagkakahalanabo sa inyo nga kabuhi or kung ano ang inyo nga mga na-experience before. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you, Gid, sa kay Ningni Ox na kami kahapon. Naka-communicate kami and ready na kitang mag-interview sa iya this coming Saturday. By phone lang siya ko, no? Ox na. 17 minutes after 2 o'clock, here's Jonel Gavin for our opening song sa sining hapon. Good afternoon sa inyo. Here's the song, Bilanggo. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig ng maksan ang umaga.
Bilanggo, Jonel Gavin. It is now 21 minutes after 2 o'clock. Sige, mabasa na kita sa ating mga kasaysayan. First of all, ay abaw. Mia Sangbingawan, wala nadala sa pag-forward ko ang imo nga mga pictures. Deleted ang pictures, buwas lang mga pictures, Mia. Subong niya, story lang, anay ha. Pasensya gid. Anyway, I know naintindihan mo. Promise, buwas, ipakita gid ang mga pictures. Anyway, ari kita sa pagbasa sa sulat ni Mia Sangbingawan sa episode Safety First, Dear Inday Regine. Mayong hapon sa inyong tanan, sa mga viewers, sa mga tagpalamati, sa mga classmates ko sa kahapon lamang, especially sa ating principal, Este, sa ating host, Tita Regine, principal na Kuya Gali Subong. Miss ko na kamutanan, nilibinigid si Lola Amparing, si Ma'am NB, si Nanay Del, Jesusa, student mom, Miss Deo, Miss G, ex-princess, kag Joy. Congratulations kay Lolo Dencio sa iya naman sa pagdaog sa KLP since pagkalunod sang Don Juan to date. Way nako kabalo kung ano nga tuig na lunod ang Don Juan. Si Lolo Abraham kag Lolo Jose sigurado balaan nila ina. Historian kabay, Este, historian. Sa gihapon ini si Mia Sangbingawan, Iloilo, intro pa lang, istoryan na. Kaniman. Inday Regine, last May 1 pa ako nagsulat. Hi, not feeling well ang lola mo. Madamo ang nagkalatabo, pero survived man. Curious kami. Amo ina nga maghalong gid kita permi kag ang aton nga safety among dina ang aton nga ibutang sa pensarta. Ay, Inday Regine, naglumpat ako iya sa jeep. Ha? Pagpanaog ko sa jeep, wala pa gani ako kapanaog, naglakat na ang jeep. Oy sus, naalangan ako. So ang ginhimo ko, gintupong ko ang tiil ko, kag maglumpat. Ay my God. Kag pagtupa ko, gatindog ako gihapon. Nalipay pa ako, kay wala ako maano. Ang mga pasahero, nagsininggit, kay ginakigan ng driver. Ako iya, wala kahambal, kay gatindog ako gihapon. Paglakat sang jeep, ako iya, do hindi nakatikang, sakit na ang tuo ko nga tiil. Maayo lang kay anak ko, Piti, ginrehab niya ako. Hambal niya, naman o lang kay bangod sang impact. Pero sakit gyapon. Feeling ko, kung maglakat ako, do wala gaangot ang tuo ko nga tiil. Kung mag-zumba ako, do kahinay sa akon. Amat-amat man nga nag-ayo, pero do hindi na normal. Ang napasalamatan ko lang, nga maabtik man tiil ko mag-respond kung ano ang himuon. Kaya kung wala ko gintupong ang tiil ko, kag maglumpat, sigurado, mahulugid ako, kag mamumo sa semento. Nadumduman ko man, Inday Regine, sang naglinog sa Cebu sang 2013, before sang Typhoon Yolanda. Ang office namon sa 3rd floor, dako ina nga building sa atubang sang Plaza, Independencia. Bangod siguro kay masami ako naga-jogging, kung may mga emergency, makabuligid gali. Abaw, bisan lang ma-jogging ako or bisan diin lang ma-jogging ako, pero sa pareho sa kilid bye-bye. Hambal sa akon sang guard, Miss, dili ka kadto bye-bye? Siling ko, unsadong, nandyan si Machete. Pero wala ako namati sa guard. Sige jogging ko. Ay, abaw, dito sa unhan, aragid man si Machete. Isa katawo, nga wala pa na pot gapaligo, Inday Regine sa bye-bye. Te, nasumalang mo gid-ino. So nagbalik ako, siling ka guard. Te, nakita mo si Machete? Kadlaw na lang ako. Kag-ara na lang ako sa Plaza Independencia, naga-jogging.
So ang hagdanan sa building, gina-jogging ko man without stopping. Amon ina akon nga routine in the regime kun aga before office hour. Mga 12 or 8:12 a.m. of October 14, 2013, may nabatian ako. Madumi nagaugong. Tapos nadumi na rusdak sa idalong duta. Tapos gatumbo-tumbo ang mga tiles. Gintapak ko, duwa ko katiil sa salog. Sa isip ko, kung linog, dogaduyan-duyan lang. Pero iniiya, gatumbo-tumbo ang tiles. Sa isip ko, manaog ako. Hindi ako maghulat nga marumpag ang building. Dalagan ako. Pero natingala ako nga ang tiil ko gaupod sa movement ka tiles. Pero ang dalagan ko, daw side by side. Kung diretsohon ko, matumba ako. Nakatigayon ako nga makapanaog sa hagdan nga wala ako maano. Pero ang mga upod ko, iban nagkalahulog sa hagdan. Iban nahulugan sang tiles kay kisami. Ang 5th floor, nag-collapse na ang core bell. Ti ako lang ang isa ka babayi ang nakapanaog nga wala maano. Pasalamat man ako kay nakasabay ang akong tiil. Pag ayo-ayo ko in the Regine, lagaw naman kami sa Negros Occidental. Halin sa Bacolod City. Kadto kami sa Punta Bulata sa Kawayan, Negros Occidental. Nagkadto man kami sa Marindoki Mining, pero dugay na nila nga ginabandonar. Kay ubos na nila kuha ang mineral deposits. Kalbo na ang bukid, kay open pit mining. Diretso kami sa Sipalay, naligo kami sa baybay nila. Dito naman, kag nadisgrasya naman ako. Natunok ako iya inday sang sea urchin. Oh my God, sea urchin. So first time ko natunok, kaya ba, puwerte, kasakit. Do mga dagom nga nagdulot sa tiil ko. Kag daw ginakuryente ako, kag daw hindi ako kalakat. Ayawan ako kataklad pabalik sa hotel para mangayo sa medical assistance. Wala unod ang ilang medical kit. Paasuhan lang nila tiil ko, kaginbutangan sang langgaw. Himo nila yapaksiw tiil ko. Sakit gid, naagwanta ko lang. Haba ko sa ila, tanigin butangan ninyo sa mga warning notice ang inyong beach nga maghalong. That time, may balon ako nga aqua shoes. Pero do kampante man ako kay ti white sand man, kag wala man ako kakilala sang sea urchin. Pagabot ko sa Iloilo, nagpa-doktor ako. Hambal ka doktor, mayo lang kay wala ka allergy. Kag nakapaantay tetanus vaccine ka. Kung wala, penitensya gid kuno ako. Ang mga tentacles sang sea urchin ara pasubong sa tiil ko. Hindi man pwede nga sibton ko kay galubong siya. Ang advice ka doktor, huluman ko lang tiil ko sa langkaw. Sus na ano man. So ang upod ko naman, nakadanlog sa pool. Ay damo siya gasgas kag lagob sa tuhod kag siko. Mayo, mantani maglagaw, pero safety first. So salamat Inday Regine sa pagbasa, kagabay pa nga bahaon ka sa mga sulat para sa KLP. Wow. Magdilang ang hell ka sana. Photo caption tiyari na ho. Basahon ko na lang din, no? Muning i-expect nila the next time nga ipashow ko na di mga pictures mo. So, ini ang lugar sa Negros Occidental nga amon ginlagawan. Sa mga classmates ko, hindi ka mo magkabalako, maayo na ako, gasaka na ako sa lubi. Sa gihapon, Mia, sang Binggawan. Well, aning si Mia niya, no? Kon sa mga puno pa when it comes to experiences sa mga naagyan, sa kabuhi, hitik na hitik sa bunga. Kumbaga, very rich. I'm sure damo kapag idaan sa mga naagyan, nga wala mo pa din ma-share sa amon. But anyway, though ginapangilkigan ako ang regarding sa sea urchin. Tapos yung mga nabilin para sila yung mga tentacles sa imong nga tiil. Tisano na sila yung magkalakakas, pila paayhan kagalon nga langgaw.
kag totally nga ma-eradicate na dano sa imo nga tiil. But anyway, husto ka gid nami gid sa maglagaw pero ti ko kaisa hindi ta mapulong no. Ang iba nagaka-aksidente, vehicular, ang iba namuna kung naga-happy-happy, kung may ligo-ligo, ay sus, ang iba niya ano ganina kung hindi sila masandad, as in, lang maglangoy ka nga doon, di na imo yakabutwa, do muna bala, tapos ti ang iban nang hindi man nila hungod, no? Pero nagakapilas, kung ano lang ang matapakan, may botelya nga matapakan. Titani, no? Wala lang ang mga amusina, ang mga hitabo, no? Kumbaga kung enjoy na lang yun totally. Pero titi mapulong, kaya mo gani na ang ginatawag nga aksidente. So dapat, every day of our life, we pray for our safety and our protection. It's good to know nga ti okay ka na, pero ang imo nga tiil, no? Halong-halongi lang ina. Hindi lang anay mag full force kung mag-zumba-zumba ka da, no? Medyo hagan-hagan lang sa paghatag pressure sa imo nga tuo nga tiil. Bao mayo lang gid pagtupa mo, tindog ka sa gihapon. Kasi way ka balot ng driver nga manaog ka na, kasi way siya kabati pagpapara mo, no? May mga cases gid ba lang nga amusin ni. Yung ko isa, wala ka na lang sa may mahimo, kutib ka na lang gid, no? Tapos ang mga pasahero, syempre, akigan dayon ang driver. Ang simpatiya ato sa pasahero, tinutayan lang mahulog. Anyway, halong gid kita. Salamat kid ha, Mia, sang Binggawan, sa imong share sa amon sa sininga hapon. 33 minutes after 2 o'clock, magabalik kita pagkatapos ang pinakamang importante ng mga pahibalo. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka ba lang ang mga bata nga mahilig sa video? From the letter of Mia sa Binggawan, di rin naman kita sa sulat ni Nening, Dear Tita Regine. Magandang hapon sa lahat, kay Mia, kay Lolo Dencio, kay Lola Amparing, kay Angela, student mom, sa lahat-lahat. Nagpapasalamat ako sa Diyos, binigyan ako ng lakas at kabuhi. Sa edad nga 83, amo na nigali si Madam, no? Personally nag-hand in sa iya nga letters kahapon, because hindi lang isa kundi duha. Slim and tall si Ma'am. At 83, nagpasyudad gid. Although may baston, pero nakalabot gid diri sa Bombo Radyo. Sige, padayonon ta. Sa edad nga 83, sa Manila ako tumanda. O okay, nagatagalog ni siya kahapon. So bago ako umuwi, kompleto na. May kubo ako, may kuryente, tabi, kuryente din. Minsan, natulala ako. Paano pala kung hindi ako nagsikap? Saan ako kukuha ng bayad sa kuryente? Bili ng bigas, isda, or uga, ginamos nga pwede maulam. Pangamuyo ko, hindi lang gid ako magmasakit. Kaya ang madukot ko tama lang sa kusina. Asin, mantika, bawang, sibuyas. May sakit ako, TB. Ginagamot ako ngayon. Dati, 1969, nagamot na ako sa San Lazaro, Manila. Injection pa at araw-araw. May amo pa ako noon. Sabi ni Lolo Dencio, hindi siya mahal ng Diyos. Ganon din siguro ako, kay nagbalik ang dati kong sakit. Bulag kaliwang mata ko at nawala ang boses ko. Hindi ako makakanta ng hymnal song. Mahal ako ng mga kapatid ko. Palareho naman lang kami, nagakayod. Sila nga may mga anak, hindi man maaasahan, may mga pamilya din. Tita Regine, nag-iisa ako sa bahay. Kasama ko mga pusa. May mga pangalan sila. Si Ara, puro puti. Si Mimi, kambang.
may kulay puti. Si Shote 1, si Shote 2, lalaki sila, at si Pipay. Gabantay na sila sa balkon. Makita nila darating ako, palumba sila dalagan. Sinasalubong ako sa dalan. Si Maui at Pau Pau, napatay na. Naawa ako, iniyakan ko Tita Regine, narinig ko ang sulat at interview mo kay Lola Bukay. Kawawa siya. Hindi maaasahan ng mga bata ngayon. Ganon din mga apo at mga anak ng mga kapatid ko. Walang malasakit sa mga magulang, pati mga apo. Sabi nila noon, mag-asawa ako para pag matanda ako, may mag-aalaga. Buti nga, wala ako ugtasan. Sila, di sakit sa ulo, mga apo dungol. Tamad, hindi mautusan. Ang kamay sa cellphone, malapag lang ang cellphone kung maliligo. Tita Regine, ang naranasan ng sumusulat sa iyo, naranasan ko rin. Pamahaw, panyaga, panyapon, tinanok na saging. Ang ulam, kinagud nga lubi, lahing pa. Ngayon mga bata, hindi magkaon kung wala hotdog, karne norte, o kaya chicken, fried chicken. Hindi magkaon ka ugamay nga isda. Gusto nila karne, baboy, manok. Wala pa na iban, bisan wala pa na idwan, bisan magdigamo. Nami lang sila magkiay-kiay, ay ambot. Nami sa pakin. Sabi ng kapatid ko, ganito daw ugali ko kasi wala akong anak. Kasi sila gaparik-parik obra, laba, digamo, manilhig. Sila gahilata lang. Tita Regine, kaarawan ko noong June 9, 83 na ako. So salamat kay Lord. Pinahaba niya ang kabuhi ko. Hiling ko lang, sana hindi ako magkasakit. Kaya wala ako ipadoktor. Malakas pa ako. Umaakyat pa ako sa Indian mango at kasoy. Ang ginagawa ko, tanim ng misetas or mga bulak. Kasi tuwing linggo, ang mga bulak ko, ginadala ko sa simbahan namin. Ako ang nag-aayos ng mga bulak. Malapit lang ang simbahan namin dito. Tita Regine, idadaan ko lang ito pag magpunta ako sa SSS kasi ga-report ako kada tuig. So salamat sa pagtiyaga ng sulat ko. Gumagalang, Nening. So, muning ginahambal ko, no? Like, say, kung may mga kaladuan ka mo, dire sa syudad sa Iloilo, tapos may mga ginpang sulat ko ng mga stories, bitbiton nyo na lang. And then, kadto ka mo diri, pwede nyo gid nga ma-hand in, no? Ti kaangay ni Nening kahapon. Ginhulat, gid ko gali nga magpanaog ako. Ti kundi nakakita, ay, gid kami nga duha. Nakakumustahan na, gid kami nga duha. Slim and tall ni, no? Si Nang Nening, at 83 ha, mabaskog pa kay ti, taga 5th District, pero nakalabot diri sa syudad sang Iloilo. Kag may isa pa gid siya ka letter diri, no, nga inugbasa pa lang naton kay ginuna ta lang ni ang iya nga una nga sulat, and then may isa pa to nga nabilin sa aton, so basahon ta man ni. So salamat gid ha sa imo ma'am, single gali niya si ma'am, no, by choice. So halong-halong ka gid, okay? And in your free time, I know you have so much free time, sige sulat na ng sulat para sa KLP. Salamat gid sa imuneng. It is now 40 minutes after 2 o'clock. Sa aton nga pagpanumbalik, ang sulat ni Manang LB, sang 5th Distrito, ang aton igahatag sa inyo. This is KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Magabalik kita. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin si Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for June 8 to 14, 2025. Ang inyo paborito nga oldie-goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban
ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agod nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong nga panyapon. Ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day Edison. Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay. Rin ang sulat ni Manang LB sang Quinto Distrito, Dearest in the Regime. Una sa tanan, nagahatag ako sa katahuran sa tanan nga katapos sa istasyon sa Bomboradyo. Sa tanan nga tagpalamati, ilibinagid sa imo inday. Ika-third ko na ini nga pasakop sa imong programa kahapon lamang. Tawagan lang ako kay Manang LB, nagaedad 63 years old. Ang akon bana tawagan lang kay Manong RD, nagaedad 68 years old. Iniipasakop ko naman, kasaysayan ini sa akon panganay nga bata, tawagan lang siya kay Am. Hugali, si Am, subong 42 years old na siya. Ang kasaysayan niya, suguran ko, sang giedad siya, 6 katuig. Grade 1 siya, tungod kay pigado katama, sa tagsa ka maglakat siya sa eskwelahan. Ay, inday, mahambal siya sa akon, Nay, anong balunon ko? Tidayan ko sabat, damo di kanon, puli ka kung mag-recess. Ahay, nagadulod-dalagan ang bata pauli sa balay kay makaon gid lang tungod wala balon nga kwarta. Ang iba nagabakal tinapay, iya bisan 5 wala gid. Ay hugali, 9 sila, napatay ang isa, 8 na lang sila ka mag-utod. Ibalik ko inday, sa tagsa ka magsira ang klase, may award si Am. Tubtob na kalabot na siya sa grade 6, may honor siya. Inday tungod maalam nga bata si Am, mabuot, mapisan, matinumanon, kung ano ang ginatudlo sa iya, ginapati niya gid. Nagpa-enroll siya sa high school. Ahay inday, pasulabihon niya pa nga wala siya balon. Basta ang mga manghod niya may balon lang. Kung wala klase, nagapanggarab siya, nagapanghilamon sa talamnan, nagaobra sa kampo. Tanan, ginaobra ni Am para lang may balunon sila tanan ka mga manghod niya. Kami ni tatay niya, nag-attender ka talamnan, pero permi lang failure. Bisan gasto, hindi ka bawi, hala lang pangutang. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nag-graduate siya sa high school nga may award. Abi mo inday, puwerte kalipay ni Am, nag-graduate siya sa high school nga nagahambal siya sa akon, Nay, ang mga classmates ko gasinundanay, ako iya, sa utok ko gid gahalin ang akon nga sabat kada test. Haba ko sa iya, Am, may kaluoy ang mahal nga Diyos. Basta magtuon ka lang sang maayo, magpakabuot, kag hindi magbarkada. Hambal ni Am, abaw nay, wala gid ako yaga barkada. Nahadlok ako sa inyo, basi pauntato ninyo ako. May handom pa ako nay. Gusto ko makatapos para mabuligan ko kamo ni tatay, kag mga manghod ko. Ahay, nagtulo ang duha ko inday, sang ginapahanghambal ni Am. Nagabot ang enrollment sa college. Nagpa-enroll si Am, ginupdan ko. Ang manghod niya nga ikapito, 6 pa lang kabulan. Ginhatagan si Am exam, kag dala interview, napasaran niya gid tanan. Nagadayaw ang mga maestra nga naghatag exam sa iya kag nag-interview. Nagatulo ang luha ko. Teacher ang ginkuha iya bali sa high school. Nagumpisa ang klase. Tanan ginahimo ni Am
para lang may balunon sila. Nagabaligya siya mga utan kung wala klase. Tubtob nag third year college na siya. June 2, 2000, nag-umpisa ang klase sa third year pa lang siya. Halos puno kami kakautangan. Ang sunod sa iya, tatlugid ka high school, 4th year, 2nd year, kag 1st year. Ang tatlo elementary, grade 5, grade 3, kag grade 1, tapos kinder. May gamay ako nga bata. Pagka July, permi lang ako gahibi, kay bisan ipaalawan sa mga bata, pigado gid. Para hindi sila maguntat sa pag-eskwela, nag-obra ako sa isa ka maestra diri sa Amon Banwa, Bawinday. Wala ko maagyan nga nangamo ako, umpisa nga nangabuhi ako, pero sa kapigaduhon namon, napilitan ako. Puwerte ang kaluoy ni am sa akon. Ginkadtuan niya ako kag magsiling, Nay, buligan ko ikaw, ako man masakripisyo. Mauntat ako anay para makasigi eskwela ang mga manghod ko. Ahay inday, puwerte kaluoy ko kay am. Sa syudad siya gaobra, sa sulod ka balay. Ako, sugat dulong ka bata, 4 ka tuig. All around naman kay am obra. May 5 ka tuig na bata siya nga ginaatipan, puwerte ka suplada. Pero bisang ginabuyayaw siya, ahay, ginakungkong niya paghihapon. Kung ano ang antos ko, amo man si am. Halos kada 3 o'clock prayer, nagaluhod ako kag magsiling kay Lord, maluoy ka. Tungod sa kakapigaduhon namon, grabe sakripisyo namon ni am. Kada Sabado, nagapauli ako kag magdala bugas, sudan kagatas ka bata ko. Ahay, gamay pa. Dapat ako gid maatipan. May isa na kabulan nga untat ka panganay ko. May nakilala ako, tagal lang kay Gigi. Hambal niya manang, nga ang gid pauntat mo ang subang mo. Hambal ko, ahay, wala, gid ako mahimo, perte kapigado. Damo na gid kami utang. Hambal niya, pabalik ka, mabulig ko pang allowance niya. Hambal ko, ahay, ti ang balayran sa eskwelahan, kadalag ko. Hambal niya, buligan ko siya. Pero tungod na huya man ako kay Gigi, hambal ko, salamat na lang. Ang eskwelahan kaalaga ko nga teacher ya, asawa ka pastor. Ang tag-iya gid. May bata sila, 6 kabilog. Ang gamay nga bata ka teacher, kaalaga ko, 6 ka bulan, ginabantayan ko. Samtang may klase ang alaga ko. Natalupangdan ako, kabana ka teacher, kaalaga ko. Gipamangkot niya ako. Ano mag-utod ka mo ni ma'am? Ang ama ko. Hamba ko hindi timbang lang ako. Abi ko utod dya ikaw, kay ka-similar sang hitsura ninyo. Ibalik ko, si Gigi nga amiga ko. Gabantay man ka bata, dira man sa school nga ina. Hambal niya, manang, sugiri si pastor ka problema mo. Hambal ko nauya ko. Pero ginagwanta ko gid. Hambal ko, pastor, may problema ako. Hambal niya, ano to? Ang panganay ko, siling ko 3rd year college na pero nag-untat tungod parte kapigado sa amon. Nag-obra sa tawo para hindi mag-untat ang mga manghod niya sa pag-eskwela. Hambal ka, pastor, gusto mo pabalikon ta siya? Hambal ko, pastor, may isa na kabulan nga wala na siya ka-eskwela. Hambal niya, tawgi ang bata mo. Gintawgan ko, hambal ko, gusto mo magbalik eskwela? Hambal ni basi hindi na ako mabaton. Tiyambal ni pastor, siya may balo. Siling ni hindi ako pagtugutan ka ama ko. Hambal ko ako maistorya sa ama mo. Pag-istoryahan ay namon ka ama ni Hambal ko, ma'am, kung sa imo abi, may bulawanon sa tagipusoon, mabulig sa bata mo sa pagbalik sa eskwelahan. Ano ang batyagon mo? Hambal niya, baw! Di basta kung hindi na siya mabaton, pabalikon mo siya dari ha? Tiyambal ko, ma'am, nakasaho na siya abi kay kay ti mabuot ko no, mapisan, masalikan. So nagpauli si nagkadto sa akon, kay nagkadto kami sa school, nga ginaeskwelahan ka alaga ako. Istoryahanay sila ni pastor. Gali, ang pastor, PTA president, sa eskwelahan nga gineskwelahan ni Ginistorya ni pastor ang dean sang school.
Ginpakuha si Am exam, tanan nga naabsinant niya, napasara niya gid tanan. Tungod maalam siya. Ginkuha ni Pastor si Am bilang isa ka scholar. Anom ang bata, kag duwa sila nga mag-asawa. Halos tanan nga obra kay Am. Para makatapos, ginantos ni Am ang tanan. Sabado nga adlaw, lalabhan kag hilimuson. Baw, grabe ang ginaobra ni Am. Ako naman, isa na ako kabulan, may sore eyes ako. Puwerte kahadlo ka ama ko, ginpapahuway niya ako. O bisasad to, wala na ako nag-obra. Ang bata ko na lang naatipan ko, kay nagabulig ako sa bana ko sa talamnan. Nagabot ang adlaw nga mag-graduate na ang panganay ko. Baw, bisan si pastor nag-scholar sa iya, ako pa nag-escort sa iya. Ang iban damo pagkaon nga dala, ay kami wala gid. Puwerte kagutom ni Am. Pagabot sa balay, alas 11 na sa gabi, nagluto pa kami pansit, pasalamat. Puwerte kalipay ni Am. Pagka June, nagkuha teacher's board exam si Am. Bulan sa Oktubre, gaarado kami ni tatay niya sa uma, gadalagan si Am, tigaandar ang motor kabao-bao, ginpatay ko. Siling ni Am, nanay, tatay, good news, nakapasar ako. Boy, nagibi kami. Hambal ko, madamo gid nga salamat, Lord. Ginpamatian mo gid, kagintamod ang kabudlay ka bata ko. Nagligid ang pila ka bulan. Nagpa-ranking si Am. Number 2 siya, pero wala siya kasulod. Pila ka beses, ng bisan anhon niya, una pasulod ang ulihi. Nagdesisyon ang panganay nga mag-obra sa Manila. Nagyaya ka bata, nga bagong bata. Ahay, inday kadaaga, duwa ka pandesal ang ginapapamahaw sa iya. Tagsa ka sweldo niya, ginapadalaya sa amon. Way siya gapanugid, nga grabe na agyan niya nga kabudlay. Pagkaligad sang 11 months, daw hindi inagid makaya. Puwerte ka huslagan ka bata, naglisensya siya nga mahalin. Maayo, wala man siya ginawiran, kay naluoy man guro sila, kay puwerte kaniwang kay Am. Nag-apply siya sa isa ka electronic mga piyesa nga puwerte kagagmay, ahay ginaantos niya naman. Pagkaisa siya katuig, ahay hindi na siya kaagwanta, nag-resign siya. Nag-apply siya sa Harvard School sa Laguna. Nabaton siya. Tungod maayo ang record niya sa school, palangga siya ka principal. Ang mabudlay, ginhisaan siya kaiban nga mga teachers. Ginapakalain, gani nagalikaw lang si Am, nag-resign naman siya. Nagpauli si Am diri sa Iloilo. Nag-apply naman siya sa isa ka eskwelahan diri sa Iloilo. Pero nag-eskwela siya sa elementary. Samtang nagahulat siya sa ginapang-applyan niya, sige eskwela niya. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, natapos siya naman ka-schooling ang elementary education. Bali, duhana, high school siya kag elementary. Pilian niya lang. Ginpatawag siya sa isa ka school nga gin-applyan niya kag nabaton siya. Ang ginatuduan niya, grade 3. Naka 1 year na siya. Ginpaupod siya kami nga mga utod niya, si tatay niya kag ako, anom kami, naminta, nangayo ka kwarto niya, gali, kay evaluation sang eskwelahan. Gingastusan niya kapang decorate. Pagkatapos ng evaluation, ginpatawag naman siya sa amon banwa sang principal. Gali, pagkasulod niya, regular na siya dayon. Perte kalipay ni Am. Abi mo inday, bisan dako ang gasto sa kwarto niya sa school na ginhalinan niya, nalipay man siya, kaya nagbulos sa iya pigado man. Ibalik ko nga diri na siya gatudlo sa amon banwa. Grade 8 inday, sa tagsa kasweldo niya, natagaan kami ni tatay niya pang shopping. Iya tanan bugas, groceries. Siya nagapa-eskwela sa mga manghod niya. Ang duha ka college, lunsay cream ang ginkuha nga kurso. Pagkatapos sila nga duha, nagkuha sila board exam, pero wala sila kapasar. Nagdesisyon ng isa, tawag lang kang AJ. Habal niya hindi para sa ako ng pulis. So naglakat siya sa Singapore. 5 siya katuig, nag-cross country siya sa Europe, 1 year sa Sweden, 1 year sa Denmark. Ang isa, nag-obra sa PSA. 3 years man siya, pero subong may obra naman siya. Ang iban nga mga manghod ni Am, gabululigay na sila ni AJ kagasto.
Inday, hindi ko gid malimtan ang kabudlay kay kasakit namo ni Am. Sa subong, 43 years old na si Am, tapos na masteral kag managtapos doctorate. Gitagaan kami kabata ko sa Europe kabuhian. Gasupply tubig sa among lugar. Bisan paano, may kuhaan ka kinahanglanon. Si Am ang estudyante niya, kung wala balon, siya gapabalon. Sakop ya kanon. Kung wala pamasahe, siya gapamasahe. Sa mga hinablos niya, siya gabakal gatas, diaper, mga vitamins. Ang agot ko, ma 4th year college sa CRIM. Siya kagang sa Europe ko, gabuligay gasto, hasta makatapos. Ambal niya nay, hindi ako gusto nga ang naagyan ko, maagyan ka manghud ko kag mga hinablos. Gani, hasta sa iban nga tawo, nagabulig man siya. Inday, bulahan kami nga ginikanan, nakaangkon kami ka anak nga huwaran, mabinatyagon. Kung December, ang bonus niya, ginashare niya sa tanan nga katiyaan, katiyuan, lolo kag lola, kag sa iban pa. Ahay, laon na siya inday. Hambal ko magpamana ka, mabudlay nga ikaw lang isa. Hambal niya damo, siya hinablos. Gani, ang kasaysayan nga ini, ihemplo ini sa tanan nga mga kabataan. Kung may handom ka mo, hindi balabag ang kapikaduhon nga makatapos ka mo. Bakas. Ideya kung paano ka mo makatibawas. Inday, pasensya ka na, pero naman ini kalawig. Gusto ko gid mapabati sa tanan ang kasaysayan namon para ilugon Manila. Pasensya ka gid kaagi ko kay senior citizen na baw sa kaluoy sa mahal nga Dios, may bag-on na ako nga radyo. Hindi na putol-putol ang among nga pagpamati. So diri ko na lang itakop ang akong nga kasaysayan, labi na gid ang kay Am. Sa liwat, tawag lang ako kay Manang LB sang 5th Distrito. Such a very beautiful success story. Kung nagabuligay gid man tuod no, ang pamilya hindi ginaya imposible nga hindi malabot ang ginahandom sa kabuhi. Kanaming klase sang bata ni Am. So, even if amo to ang mga kabudlay nga iya nga manapang-agyan, pero ginbaliwala niya, no? Because focused siya nga kung ano ang malabot niya. Kag kanami man, kay all the way, ara kagid, no? Nagabulig sa iya, nagasuporta sa iya, nagapush sa iya, nag-encourage sa iya, nag-motivate sa iya. Kag because ang handom niya, handom mo man, so kanami, ngagin grasyahan gid ka mo, somebody was sent, para nga makabulig sa kay Am, and so natapos niya ang iya nga pag-eskwela. Kanami gid sa kay Am, no, ka very willing siya nga mag-sakripisyo para sa iya nga mga utod, nga siya na lang anay ang mga budlay para ang mga manghudya makapadayon lang sa pag-eskwela. But because of the goodness of her heart, di siya man iking grasyahan man sa Ginoo nga may isa ka pastor nga naghimo sa iya nga scholar kag natapos ni gid ang iya nga pagka-maestra. And now look at her. She's so generous. Ka very pure sang iya nga heart, ang gusto niya lang gid is makabulig. And sige lang, no? Even if single siya sa gyapon, kung happy man siya with you around, why gid some problema. Anyway, we salute si Am, and of course, ikaw man, I'm sure ikaw gid, no? The wind beneath her wings, kumbaga. Ikaw gid ang number 1 niya nga supporter, kag ikaw gid ang number 1 nga nagapalangga sa iya. So, very beautiful ang inyong success story, especially ang success story ni M, because kamo bilang isa ka pamilya, nagabinuligay. And so that's why madasig ang pag-umwan sang tagsa-tagsa. Thank you so much gid sa imo, Manang LB, sa imo pag-share diri sa manaming istorya sang inyong pamilya. Oras natin, exactly 3 o'clock, and just in time for us, no, to say bye-bye. 3 stories for today. Thank you so much gid sa inyo mandira nga mga na-experience, mga nainagyan
Hindi ka budlay ihambal ang na-experiensyahan, no? Bago lang nahambal ko siya. Kung inagyan nyo dila sa kabuhi, parigid nyo ma-share through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas every afternoon after sa KLP, syempre. Si Tagoy kag si Albina sa Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So enjoy. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you next time. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.